белла, мехк бац церан аьлла, дӀадирзина иза. ХӀинца оццул харцо оцу Германин Ӏедало йинчу хенахь, эццехь дистхила дийш бара уьш. ХӀара хӀун ду аша лелош дерг? ХӀара харцо ю аша тхан къоман тӀекхуллуш дерг. Тхо оцу гӀазкхаша и харцонаш тӀе а кхоьллина, хьадаьккхина лелаш ду тхо дон цаьрца. ХӀара мостагӀалла леладеш дон. Тахана аша ма ду тхуна иза тӀеуьйтуш, тхо гӀазкхаша тхуна тӀехь динарг ца динарг дан гӀерташ ду шу аьлла, дистхила дезаш болу уьш, и алар меттана цаьрца дон цхьацца гергарлонаш дерш бу хӀинца тахана, уьш тхо бац аьлла, шайна меттиг йитина цара. Цара дӀакъаста. Амма цаьрца массо а уьш ваха хӀуъучохь, цаьрца ваха хӀуъуш дон, цаьрца гергарло лелош, лелочо дон, Австрехь волу цхьа хӀунда аьлла Ичкери представитель ву ша, хӀунда аьлла культурный центр Ичкери ву бохучо. Нохчий берашна тӀехӀоттан меттана дон, немцойн полицина тӀехӀоьттира тӀе. ХӀорш нийсавелла хир бац. ХӀунда аьлла, дийца, ца дийча, цхьа хӀума хуьлийла дац, ша хӀокху веха. Цкъа шо хан ю шена, цхьа оза кехат хаьттина дац шега бохуш, иштта къамел дира цо. Иштта шу дон, ца дина дера, хӀинца ахь бах, ахь дина долу хаттарна хьуна цхьа масал дуй сан, Дала дан. Дера дац, ца дац хьуна масал. Цара вочу агӀор бина балгӀам, масалан, бу сан хьуна Дала дан шорта хьуна, цара дикачу агӀор бина балгӀам ца гина суна. Вай къоман интерес юй дон, вай къоман, я кху чохь долчун, я арахь долчун, оцу къоман интерес хьала а яьккхина цара, цхьа хӀума дина меттиг, цхьа дӀаала йиш меттиг дӀааьлла дон, я цхьанна конфронтаци ван йиш, конфронтаци ван суна ца гина. Суна гина дац иза. Мел ву оцу цӀахь, оцара фитан айдина дон, оцу латтанаш тӀехула, гӀалгӀаш царна дон, цхьа фитан долийначу хенахь, гӀалгӀаш дон цӀахь йина а ца Ӏаш, хӀокху Европехь а митингаш йира. Иза доккха фитан дара иза дон, цо инзаре зийдина вайна оцу фитано дуй. Оцу фитна тӀехь цхьа а дакъа лаца йиш яц дон, и дешаг харцо ю дон. Аьлла декхар долу нах дон, дӀа а бахана, цаьрца цхьаьна митинге дӀахӀоьттира. Тумсо дац, Сурхо бохург дац, хьалатве ша бохуш, хьалатве микрофон цуьнан. Валлахь, суна кху чохь куьг айдина гуш ма вац и Сурхо, сан ваша куьг айди а вац. Тумсо, примерно и ду хьуна аз дуьйцург дац. Но ас жилищный дӀаса бохург, массо а хӀума разносторонний ала лууш вара со дац. Иза уьш долчун вайна гӀо дан, чтобы хи долчу кепара, иштта Ӏедал, ну, хӀинца Ӏедал ду бохучара, цара къахьоьгуш дуй те оцу агӀор? И ду хьуна сан хаттар, хьан мискаш тахана, Дела реза хуьлда. Хьо вистхуьлуш верг, хьо хезаш вац хьуна, сан ваша. Ара а ваьлла, хьо юха чу ца вала, хьо хезаш вац хьуна. Тумсо. Эц Осло и Норвегия, эц Къуръан дагош, уьш лелаш берш, эц Путине царний цхьа связь ю бохуш хезний хьуна? Со в курсе вац хьуна, сан ваша, ца хаьа хьуна. Кхузара мотт хӀума сайн хууш боцу дела, кхузара йолу повесткан в курсе ца хуьлу со. Просто эц цхьа смилу. Цхьа детектив вала, цхьа оркъ церий, цхьа шведский дуьйцуш, цхьа Путине царний цхьа косвенный цхьа найти йина бохуш. Ну, дика ду тӀаккха, ца хаьа. Детектив вацара иза церан, цхьа политик декъахо вара иза. Цо цигара церан Ӏедал юкъера цхьаммо аьлла-кх иза. Цхьа зӀенаш хилийна и антиисламский цхьа хӀума леладеш берш бац, и Къуръан хӀума дагош, и Данера. Уьш гӀазкхаша царний, церан цхьа зӀенаш хилар. Вай фонде агӀо тӀехь яса а динера вай иза, Томсо. Суна гина-м дац. Цхьа хьал хиларг а дийцахь, иза-м гина суна. Ну, и Швеция дагина, Къуръан дар цхьа Дани, цхьана доьхучул хьавеана. Швеция дагинера цо иза. Иза гина суна. Но хӀокхо Норвеги юьйцу, но Норвеги юьйцу, ца хаьа. ХӀинца ахь чат хьайоьлуш, хӀорш Ӏашура со Осло, security турки чукхуьйсина Осло, Къуръан дагина дӀабоьлхуш, бусулба йижаршна тӀехь машен хехкина, тӀе машен тоьхна, тӀе галб яьккхина ситуация. ХӀинца только что хьан эфир йолуш. И тахана гӀалахь хилла аьлла, чукхоьссарг дацара цхьа герз тоьхна аьлла. Мила ву иза? Ӏусман вуй, Мамади ву, цунах дерг? Иза цуьнан шича, цхьа хьалха, масех шо хьалха дона, хӀокху Ӏусманас шен шичан когах герз тоьхна хилла. Оцу ЧӀиран дона оцу шичо. Тахана шин когаха, куьйгаха герз тоьхна цо. И ма долго выращивать еш лоцу и план. Ну, иза вай цӀахь дона, хьал муха дона аьлча, оцу Ӏедалехь болчара пурба делчий бен дан йиш ма яц, хьайн санна долу хӀума кхетайо. ТӀаккха и пурба доцуш Ӏийначунах тера ду-кх и накъост. Шен пурба ма хиллехь. Ладно, чекх даьккхина цо. Это шайн несколько покушений удастся а ца дина, Украинера хьавеанчул тӀаьхьа немилость вала моьтту. Муслим вас текхучу цхьа истори хаттар дара сан цуьнга, Муслим вас текхучу. Хаа велла маца зудчу. И цхьа посташ чукхуьссуш верг вац, Абу-Садам, то и май месяц, чеченской истории, июнь месяц бохуш иштта цхьа. И терахьаш язъеш вай хиллал. И болх беш верг мила ву те, ма чӀогӀа хаза болх беш ву. А мичахь бу и болх? Оцу Хьасанс кхуссий тӀаккха шен оцу агӀонна тӀе. Юха кхечанхьа хуьлу и цхьа май месяц, июнь месяц, история чеченского народа олий цхьа терахьаш дерг, шераш дохкуш, иштта цхьа хьалха дуьйна да, Кавказан хенахь дуьйна да, иштта хьайогӀуш, цхьа зӀе йолуш, цхьа чӀогӀа хаза болх чукхуьссу цара, масийтта гина-кх суна. ДӀадийца ца хаьа суна верг кхин. Делахь и болх автор ву ша дона цу кӀел, шен авторство юьтуш яц. Дийца, уьш ца хийца, суна сайн цхьацца догадка ю сан. Цу ша и вовшах тӀе эр дац. ХӀинца тӀехкхайкха со, чу дуьйцуш хиларг Норвегехь. Бусалба йижаршна тӀеххаьккхина, тӀе машен тоьхна моьттуш, цара тӀетоьхна моьттуш вара со. Оказывается, наоборот, цара тӀеххаьккхина, и дагийначун машен ма ю цигахь хьарцинарг. БохургӀ ас, бусалба йижаршна тӀе машен тӀеххаьккхина, тӀетоьхна. Ас, со муха кхетта хаьий хьуна, ахь, цара и Къуръан дагийна юха цхьа бусалба йижаршна тӀе машен тоьхна моьттуш, иштта кхеттера со. ХӀинца нормально хеш ма ву со, хьакхетар. И ши хӀума цхьаьна доьзна дац аьлла хета суна, цунна тӀехула тӀекӀалъяьлла хир яц церан машен. И дӀабоьдуш болу бусулба вежарий шайн гӀазкхийн маттахь, с управлением не справились, ца хууш тӀекхеттарг ю аьлла хета суна машен. Хир ю. Хеди ца хууш тӀе антуле ца. Цхьа хаза атта и калам елара, и Делан къинхетамца царна. Кхузахь и санна долу хӀуманаш дуй кху Европехь ца хилийта. Деш болу болх нийса беш бац аьлча, атта хуьлу иза. Беш баа бац кхунна. Цхьа атта беш баа бац кхунна болх. Иза гой шуна. Цигахь цара хӀинца и машен чу ана цхьаъ дина, оцо юххол и санна долу хӀума ца дойтуш, сацор дуй техьа, хаттар деш Дела дац. Мел ву кхин а чӀогӀа дийр ду-кх цара, и санна долу хӀума дуй. Кхузахь хила дезаш дерг муха дара хьуна аьлча, и санна долу хӀума ца хилийта. Цу тӀехь бан безаш болу болх муха бара. Кхуза хьабаьккхина болу, чӀогӀа Ӏаш болу кхузахь бусулба наха шайн хаза масалца, бусулба дин хаза дӀагайтарца, кху бухахь долу къаьмнашна, кху бухахь долу къаьмнаш шаьш иман дуьллуш, хӀинца шу кхеран наха иман дуьллуш. ТӀаккха хӀокху хӀорш, хӀокхарна юкъахь иман диллина нах дукха мел хуьлу, тӀаккха кхара шаьш шайн пачхьалкхан меженашкахь и санна долу хӀума ца дойтуш, хӀумаш ца дойтуш, шайн низамехь и доьккхича, кхара иштта хьабан безаш бара и болх. Кхузахь муха ду, кхуза хьабогӀуш болу бусулба нах, оцу бусулба динах, хӀокхеран чам баккхар совнах, бусулба нехан а чам боккхуш, оццул дона ледар лелаш дуй. Юха и санна долу хӀума цхьа дис ма деллехь, кхара кхин а баха а боьлхий, цхьа галдаьлларг дой, кхин а чӀогӀа дона кхузарнаш дуьхьал бохуш. И чӀогӀа нийса бац и кхузахь беш болу болх. ХӀинца кхуза Ӏачарна шуна хуур ду ас хӀун дуьйцу. Вай вешан, цхьа масала, машен оьцу-кх вай. Эца гӀерташ ду-кх вай цхьа машен. Цхьа нах дона интернетехь. Гой дона, телефон дӀатуху-кх вай. И телефон дӀатоьхча, и бухахь хьаэцнарг, и бусулба вуй хиъча, цуьнгара машен эца мегар дац олий, сацам хуьлу-кх вай коьртачохь. Ца хуьлу? Валлахи, хуьлу. И Ӏарбо валахь, и курд валахь, и кхин верг валахь, дац, делахь, цо цхьа къурбин хир ма бу оцу машенан дуй. Тешам ца хуьлу-кх вай цуьнгара. Кхин хӀун дийца деза вай? Оццул хьал вайна юкъахь хилча, вай вешан тешам ца хилча бусулба нахах. Иза-м цхьа бух тӀера ма дуй иза. Бусулба нах ца безаш ма дац и вай. Цара шаьш иштта гайтина дела ду, шайн тешам ца хилар цара гайтина дела ду-кх вай иштта. Цундела иштта и болх, и хӀума вай нисдаллалц. Кхузахь дона, кхечу агӀор хьал, бусулбанийн хьал нислур ду аьлла, сатийса ца оьшу вай. Цкъа вай ваьш ду нисдала дезаш. Туркой, Ӏарбой вуй хиъча, 50 километров хьажа ца оьцу со даже машен. Хьо хезаш вац хьуна со ваша. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Суна ца хеза, цхьа вист ца хуьлу те аьлла, дагадеана аса. Тумсо, Эрдоган ца хилара. Ну, чӀогӀа хаза чекхделла ша дерг. Ас цхьаьна чӀагӀлаца ву. Бакъал Тумс навстречу вара. Цхьаьна фаьшин чӀагӀлаца ву, са дехьа. Аверташ. Ассаламу алейкум. Тумсо, Джамбулат цхьаьна аш еш йолу эфираш уьш. Цхьана отдельно цхьана еш ю аш, я цхьана чохь еш ю аш? Иза хьалха маца дара. Масийтта бутт хьалха Хьасанан чат чохь хилла яра и. И къамел ду, и къовсам. Хьасанан чат чохь хилла бу и. Аслан муха тӀаккха цунна хӀун дина хууш дуй? Аслан Баз, Анзор. Анзор стомар дара, ма, цунна Анзорс эфир йира, стомар буьйсанна дара. Дика ву ша, меттиг вена ша. Анализ, ма, йиш ен, оймаш, йиш ен, цаьрша ца лаьа шена. Кхин, хӀара хӀун хьан ца илат. Всё-таки отравить винера. Эла, сайгара, суна ца лаьа хӀума дийцина. Цо аьллачунах со кхеттарг ду, шен цхьацца подозренеш ю шен. ЦӀераш яха шена ца лаьа, дан сахь иштта дӀадерзира цо иза. Хьакхийтарехь, хиллачунах тера ду цигахь боху шен. БӀаьрса дӀа а долуш, вешан лаьцна бӀаьрса дӀа а долуш, хӀинца вуха лелашна боху дийцира цо цуьнга. Хиг ю, скорее всего, кху хир ду, ларвала веза кхуза, цунна хуур ду цунна, иншаллах. Байрн, хьо лаца ца ло хьуна. Хьо ара а ваьлла, чу ца валахь. ХӀуъа дича хьалеча яц хьан. Эца Украинехь хилча долчун хӀинца хьаьжча, и танкаш шайга вообще бесполезный йолчух тера ма ду на данный момент там тӀе. Делахь, танк, ага. Танк иза вот для наступления, оружие для наступления, видишь? ХӀинца цигахь артиллерия ю, бакъо лелочу. ХӀунда аьлча гӀазкхий хӀинца шайн наступательный болх мел саца а бина, жим-жим, жим-жим хьайоккхуш, хьайоккхуш, и тухий, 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 хьайоккхуш, иштта хьабелхаш ма буй уьш. Цундела хӀинца баш лело уьш хир яц царна. Уьш шен балха тӀехь дика хӀума ю, и там тӀом бан безачу меттехь, цуьнан байта. Амма тӀом бан ца безачехь, пайда а яц иза. Масала, цхьана гӀишлонаш юкъахь тӀом бан безачу хенахь вай гайтира, вай хьалха тӀом болчу хенахь вай мел боьха цецъяьккхира церан шайолу техника. Иштта меттехь пайдина яц иза. Амма хӀинца цхьанхьа оккупаци а дина, арахь болчу меттехь, эццехь дика ю иза, мостагӀчун атака еш дуй. Дронаш дала вуьшта цхьана агӀо, короче, церан латтана тӀехь цхьа жимма чу тухара цара, цхьанна жимма нах кхеро, нах паники бохуьйту дика дара. Уьш хӀинца гибридный тӀом олу цунах цара. И тӀемаш беш бу уьш. Вукхара тухий, хӀинца мича туьйхира цара, торговый центре туьйхира цара. Одессе дона, маьрша нах Ӏаш дона цхьана. ГӀишлонаш чу а туьйхира цара. И чу а тухий, гӀаьскхаша олу: «ХӀан-хӀа, шаьш тоьхна яц, хьуна аьлла, базе тоьхна шаьш цигахь, НАТО герз хӀаллакдина шаьш», олу. Украинцаша тухий цхьана Белгородский область, важу, Брянский область, цхьана цига цхьана чу а тухий. Ара олу: «ХӀан, шаьш тоьхна яц, шаьш и ца лоцу». Иза цхьа и тӀемаш беш бу уьш, ховш. Да, и чӀогӀа дика деш ду цара, чӀогӀа дика деш, дика тактики. Дальше нах кхерабалар, нах паники балар дика ма ду, лаца. Да, вис Москва чу ца туху. Эцу ковида ну хилар те тхом гулбеллачул тӀаьхьа хеш бай. Ковидом дӀайгӀа тапаз миччахьа ца хууш. Хеш вуй со или? Вон хеш ву. Динан чӀогӀа со. Ой, и ковид, хӀинцалц, цхьа дӀатийна хеш ву, тахана гира суна цхьа лента чохь. Польшехь масийтта вспышка хилла цхьанхьа. Ши гӀо лазар даьржаш ду, да, са аьлла, цхьа язйина гира суна. ХӀинца а по Европе хьаькхлуш ву я тосу. По Европе аьлчи кху Швеции ву-кх со хӀинца. Кхузахь хӀинца чӀогӀа цхьа хаза хан ю кхузахь Швецехь. Аьхке ю. ЧӀогӀа хаза хуьлу кхузахь. Дийцара массанхьа цхьа шашлык йиш еш бу. Сих дӀа а йолу хӀара, но ма чӀогӀа хаза хан ю. Де деха ду. Буьйса яа яц. По максимуму диканца цхьа пайда эца. Хьожа кхоллун. Бусалба нах дукха буй цигахь? Шорта бу. Бусалба нах номинально бусалба нах бакъ уьш кхетар, хала дерг, гӀо дерг хӀун ду? Цхьа бусалба стагехь хила дезаш долу, ша долу сифаташ долуш. Кхетар, цхьа иштта бусалба нах кӀезиг бу кхузахь чӀогӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу хан яц, но шу дукха а хир ду. Амма до нохчийн маттахь олу, чоп яц, оцу тӀехь хуьлуш йолу хӀорда, хӀордан йистехь хуьлуш йолу чоп. И чоп санна хир ду шу аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть пайдехь хир дац шу боху ду. Иштта хьал ду кхузахь, кхетий, бусалба нах шорта бу. Амма пайдехь бац уьш. Вай чӀогӀа леттачо гой хьуна цигахь, цигахь Ӏаш вуй иза? Делахь, суна гина вац и кхуза, кхуза Ӏаш, ван вара и, во всяком случае, ца хаьа. Кест-кеста цӀа а веача Кадыровца спарринге еш хьал ма хуьлу цуьнан. Кадыров ша еш вайта веш. Цундела хӀинца кхузахь ву вац ца хаьа, но бан бара уьш кхузахь Ӏаш иза, цуьнан ваша цхьана юкъана кхузахь. Кхечу дог-ойланца царна лелла ма буй уьш. Хийла кхузахь нах, нохчашна бевза бара уьш. Ну, цхьа тӀаьххьана переобуться дира цара. Америке верг вара иза, хӀун яра цуьнан, Ахмадов цӀе йицъелла суна цхьа мекхаш долуш. И волуш вуй цхьанна гойтуш, цхьаьнга зӀенехь вистхуьлуш, цхьа иштта лелаш вуй иза. Цуьнан цӀе йицъелла суна. Илес Ахмадов вицкъар ву. ХӀаъ, хӀаъ, Илес. Иза дийна вуй ма хаьа суна иза, волуш ву иза. Волцара дай. Амма вуьшта цхьа вистхуьлуш, цхьанна хезаш ма вац иза. ХӀун агӀо лелаш вара иза? Къоман иштта цхьа пайдехь, цхьа ницкъ болуш, цхьа дош долуш, цхьа саг вуй и, варий тӀаьхьара? Цхьа тешам белла стаг варий? Муха стаг вара иза? Иза шен хенахь, хӀун дара цуьнан дарж, министр иностранных дел варий теша бохуш ву со иза. Цхьа пачхьалкх болх лелабина ву иза. Иза чиновник хилла дуй. Амма йолу тӀом болабеллачул тӀаьхьа, цига дӀаваханчул тӀаьхьа-м хилла моьттуш вац со иза. ХӀинца оккхул хенаш юкъахь 20 шо хуьлий, хуьлий мел хан. Иштта цхьа паргӀат Ӏар, цхьа цхьанна хӀуманна бала боцуш, оьрсийн маттахь аьлча, апатия йолуш, олий нийса аьлла ас. Иштта цхьа хӀуманна ледарло, мало йолуш, цхьа чӀагӀ аьлла ца хилар, и бахьана хӀун хета хьуна? Я лаам ца хилар хета хьуна, я кхоччуш дог ца лазар хета хьуна, я дог диллар хета хьуна хӀуманах? И хӀунда Ӏийна иштта и Ӏийш йоцуш болу нах, масала, цхьа, и цхьа хӀума тахана хӀума дуьйцуш болу нах, уьш паргӀат Ӏар хӀун бахьана хета хьуна? Дела, цигахь дукха бахьанаш хила там бу цигахь дон. Ши да, хенаш ю цо, не, хенаш. Уьш хир ю цо. Цу юкъахь де, саг къанвелча, цунна жигара хилар дӀа ма долий цунна. Дукха бахьанаш хир дан йиш ю вай дон цигахь лехча. Царна бехказло лохуш ца боху вай иза. Иштта объяснение еш дуй цу хӀуманна. Иштта хила йиш йолуш ду аьлла боху. Иностранных форм сделал. Цхьа книга яздина хӀума-м динера цо. Цхьа интервьюш луш, цхьа лелош ма ли. Иштта вникать-м ца динера. Салам алейкум. Дуккха йий канал йолу, кхуза эфираш канал йий ма ца хаьа суна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀара канал кӀира хир ду ма ца, дукха хир ду, кӀира сов хан хир ю аса йина. Амма канал аьлчи, чат хӀинца бен йина яц аса чохь. Дуьххьара чат ю хӀинца, ла ючик. ТӀаккха тӀаьхьа ца висна со хьахийтарехь. ТӀаьхьа ца висна, иншаллах. Цунца эфираш сих-сиха ма ца йо а YouTube чу. Регулярно ма ца йо а, по-моему, нет? С чем связано? Мелонаш ба аса уж. YouTube, яц, YouTube. Дер йоккхас ма яр четверг, воскресенье, яшик уж. Просто прошлый раз Эрдоганец встреча вари. Да, Эрдоганец чӀайлац вахан. Ере дийнахь ца йира ас. Так, вежарий, со иццох юкъа ирца. Ара ваьлча, сан мелла активный хир ву шуна, иншаллах. Навигатор ларъе еш ю сан. Анзори накъост вари чуьра, притча тӀе. Цунна цхьа хӀума дийца, обжаловать ма дина цара. Обжаловать дина цара. Кхин. Цхьаьна пайда хилла баьхча мац цунах. Ассаламу алейкум. Вежарий, Анзор вийнарг, Анзорин накъост вара. ХӀа, хӀа, вацара. Анзор вийнарг и Сараил бохуш, Ахтаев Сараил вара, ву, вара аьлча. Чохь волуш ву иза, пожизненно тӀом. А Анзорин накъост иза и Ахтаев Сараил вен гӀоьртина аьлла, цунна дайчо хан тоьхна иза чу ваьлла. Вен гӀоьртина хӀума хиллий теша, иштта цхьа муха ду, цхьа гӀалатон чу ваьлла ву теша? Ну, кхуьнгахь цхьа тате хилла, хӀокхо оцу тате лаг узина, вешча, ну, узича, осечка яьлла, ял ца яьлла. Вукхара дон, хьо и вен гӀерташ вара, цунна туха гӀерташ вара хьо. Иза попытка убийства ю аьлла. Иштта чу ваьлла ву иза. ХӀокхо, хӀан, ша со чӀургах туха гӀерташ вара, иза дӀа ца вахийта. Иштта дера кхеран версия. ХӀан, хьо, короче, чӀургах туха гӀерташ вацара, хьо цунах. Цунна туха тӀе вен гӀерташ вара, хьо вен гӀерташ аьлла, иштта чу ваьлла цаьрга. ХӀетта, дош дац им. Вайша, парадокс ю, я муха ду, так. Церан низамаш ду, иштта дукха хьан ве бакъо яц, ну, полици хьеха еза бац цара. Цунна туха хӀинца самооборона а ца лору цара. ХӀинца самооборона лаьрнехьа, хӀума ма дийр дац хӀинца, масала, суна и жӀов эцна и чу ваьллачу хенахь, ас цунна а дон зийма диний, ас цунна, ас нехан, цунна могушалла. Иза суна самооборона лаьрра. То есть со и вен гӀоьртина аьлла, цара и лаьррехьа, со чу вуллур вара цара. Ас динарг кхара дона, ахь йинарг самооборона ю, и хьо вен гӀоьртина, ахь хьо вен ца вайта. Ахь самооборона йина, оцу самооборона дона предел яц иза. Уьш хада ца йина ахь аьлла, иштта цундела со кӀелхьарваьлла. И цунна, масала, и цунна тӀекхетта, я и хӀокхунна тухуш, хӀокху юхатоьхна иштта хӀума далахьара, цара цунна самооборона лорара. А цигахь муха ду, хӀокхунна тоьхна яц цо, цо Анзорна тоьхна, а хӀокхунна угроза хила яц церан. Кхетий шу, цара муха ойла йо цунна. Кхунна угроза хила яц. Шайна тӀехьажалла цхьа веша ма цари. ТӀаккха хӀокхо, короче, цунна и туха а ца тухуш, хӀокхо хаза полици кхайкха йиш яра бах. ХӀокхунна кхайкхина и полици, хӀокхунна кхайкха ма вехний. Амма хӀинца и цунна и туха гӀоьртина, значит, и вен гӀоьртина хӀара, соответственно, хӀокхо йинарг преступление ю. ТӀаккха иза йоккха чӀогӀа преступление лоруш ю, попытка убийства ю, саг вен гӀортар. Цундела дайча шо хан тоьхна, чу ваьлла нах цаьрга. Тумсо, соьга аьлча, хӀора да герз лело Ӏедало бакъо елла хилар яц цунна, иштта цу тӀе гӀолла хилар ду аьлла хета суна иза. ХӀан, иза бакъо ца хилар, масала, цуьнгахь бакъо хилча, тӀаккха а дона, тхо йинарг покушение на убийство хир яра иза. То есть иза кхин хӀума ду и хӀинца, масала, цуьнгахь долу герз, иза Ӏедало магийна дацахь, и кхин статья ю дона. Незаконное хранение, ношение, и тугӀа яра цара, и суна хууш, со юкъахь хилла, хилла ца хилла ца хаьа суна иза, и статья ю. Амма хӀинца и таг вен гӀортар дац, хӀинца хьан хьоьгахь долу герз ахь бакъо йолуш лелош далахь а, йиш ма яц и хьан таг вийца цуьнца. ТӀаккха хьо и таг вен гӀоьртинехь, хьуна кхел йийр ю, чу уллор ву. И чӀогӀа лардан дезаш ду-кх и хӀума дуй хӀинца, и самооборона, оцунна доза хаддан мегаш дац, хӀинца суна допрос ечу хенахь, дӀавигина, соьга чӀогӀа хеттарш дира цара, хьо муьлхачу, маца сецара хьо цунна еттачигара бохуш дуй хӀинца, юха-юха. И чӀогӀа хӀинца царна латаме хӀума ду иза, ахь иза, и хьуна еттачигара и сецначул тӀаьхьа дуй, ахь кхин а цунна тоьхнехь, тӀаккха иза превышение хир ю. Ахь цунна тоха езаш йоцуш тоьхна. ТӀаккха ас юха-юха дона, нийса жоп лору ас царна. Цо шена ма етта аьллачул тӀаьхьа ас цунна тоьхна яц ву, кхетий, цо шена ма тоха. Цо иштта хилла ду иза, цо, всё, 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 не бей, пожалуйста, не бей, аьлла, и дехарш дан вуьйла. ТӀаккха вай кхин дӀа дуьйцур дац вай, короче. Валлахь, Тумсо. Хьуна хилла долу хӀума дац, цунах чӀогӀа цецваьлла. Цхьа Аллахо кхаялийтина ло, хьайца дуьсча Ӏийнийра со, иштта кхаьчча муха хир дара теша аьлла, да? Цхьа иштта хӀума хилча дац, адам цхьа шад кхийрделла дац. Дала цхьа кхийраме ма ду бохуш, ойла йина аса цунах. Аллахо иштта цхьа муха ду, кхаялийтина хьайца меттехь. Доккха хӀума ду иза. Ялийтина дела, иза боккха Аллахь къинхетам бу иза цигахь хилларг. Дела. ЧӀогӀа. Дика ма ца хуьлу. Иштта самаваьккхича дуй. Хьай вижа хьуьлчигара. ХӀетта эс чӀогӀа йолуш. Чу жол яьча самаваьккхича дика хир ду. Дуй шуна, хӀуъа тӀекхача йиш йолуш ду, цундела тӀекхача хаа дийш ду иза дац хьуна. Оцу сагана, хьуна тӀекхеттехь, харц и валахь, цунна совнах долу зе низамехь хьо дан йиш йолуш вац. Масала, и хьо вен гӀоьртина-кх, и хьо вен гӀоьртинехь, и вен ца вийча, хьо цо вийр волуш валахь, и вуьй, хьуна Ӏедало хӀума а дийр дац хьуна, иза самооборона хир ю. Амма иза вен а ца вуьйш, и сацо хьан йиш йолуш, ахьа и вийкх, хьо чувуллур ву. Масала, хьуна герз даьккхи цо, ахьа герз даьккхинчу минотехь дона, ахьа лара ю-кх цунна, цунна куьйгах хӀума тоьхна, лачкъа цуьнгара герз хьадаьккхи-кх ахьа. И хьадаьккхинчул тӀаьхьа и дӀаведи-кх, и дӀаведа вуьйдуш волуш, ахьа цунна тӀаьхьа герз а тоьхна, ахьа и вуьй, хьо чувуллур ву. ХӀунда аьлча ахьа йинарг, эццахь ахьа йинарг самооборона яц. Самооборона ахьа цуьнга герз хьадоккхучу хенахь йина ахьа. И я йина, и чекх а яьлла хьан. Хьан дахар кхин кхерамехь дац. И стаг дӀаведа вуьйцуш ву. Хьан и вен йиш яц боху хьоьга Ӏедало, кхетий хьо, полици кхайкхина, ну, дан дезарг цунна дийр ду. Я хьайга и лацалахь, хьалаца, амма вен ма вен. И хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду иза. И санна долу хӀума тӀекхачахьа, массане хила ду хьуна, кӀелхьара ду цунна цхьа иттан хӀума делахь. Школаш дерг ду хьуна, чӀогӀа лардан деза. И совнах дер долуш, кхетий шу. Маца сецар хьо Дела, и суна болу кхерам дӀабаьллачул тӀаьхьа, сайна дӀабаьлла аьлла хеттачул тӀаьхьа со сецар, цул тӀаьхьа со хӀума дина дац. И осечка яьлчун 9 шо делла бара, я 4 шо бара? 9 шо, 9 шо. 14. Йоккха тоьхна цунна, инзаре йоккха. ХӀинца цунна йолу статья, хӀокху суна, жовзан чу веана волчун йолу статья, цхьа статья ю, покушение на убийство ю, шина дина ю. ХӀокхунна кхузахь волчун 12 шо хан тоьхна. Цунна 9 шо хан тоьхна. Тумсо, ший дӀа аьлла цо шен иштта. Герз а ду шийга, иза важа аьлла. Каравахана ву иза. Камераш, мол. ХӀун бахара, со ца хезира хьо? Герз ду аьлла, ший туха вал аьлла, ший дӀа аьлла цо, цо Ӏедалга вахана иштта. Гучуваьлла аьлла теша цо? Ца аьлла, ца аьлла, цо кху хӀун аьлла, герзам, ший герзан царний цигахь, Ӏедална кема ваний, тӀаккха хӀокхо аьлла ша цунна чӀургах туха гӀерташ вара ша аьлла цо. Тапча а тоьхна чӀургах дуй, дӀа ца вахийта, саца гӀерташ вара ша аьлла. Ӏедало, хӀан, хьо чӀургах туха гӀерташ вацара, хьо цунна туха гӀерташ вара, хьо вен гӀерташ вара аьлла. Иштта, чу ваьлла. Ӏусман Мамалиев вац, Мансур Сари бохург вийра цо. Цул тӀаьхьа Минкаил вен гӀерташ вара, Малайзия вара иза. Иза вен гӀерташ волуш, цигахь гӀуллакх ца хилла цунна. ХӀинца и цхьа стаг вен вийна, шайн цхьа гӀуллакх ша дӀавахалуш хилча, хӀинца цхьа хӀума кхаьллина волуш волу стаг тӀетаӀийрара цо мел а сиха, и шолгӀаниг вен ца ваш. Цхьа кхаьллина хилла-кх иза, дац? Вуьш, иза кхета-кх суна. Цхьа кхаьллина ца хилча, оццул велла волу стагана тӀе. 100 раз бохура цо, цхьа хӀун яхнарг урс тоьхна бохура цо, оццул урс детталур дац. Дела, цо тӀим таӀийна цо цигара и вийначул тӀаьхьа. КхидӀа и ца вахана, вуьшта, и кхаьллина хилла ца хилла, и ца хаьа вайн бохург дичи, кхаьллина хилча цецдер дац вай. Амма оцу отель чохь ма вийний цо, отель чохь иза вийна, цигара кхин цхьанна метте ца воьдуш, йонехь шен Берлине хьа а веана, Берлинера дӀа Москва дӀавахана кхин. Чекхдалар ду доху-кх иштта стаге, хӀума дац. Цхьа сурт хӀума гинера суна цхьа. Цхьа сварщик волчул тера вара и, дац, хьа а веана. ФСБшна кербелла кхузахь. ЧӀогӀа чекхдаьлла. ЧӀогӀа даьлла. ЧӀогӀа чекхдаьлла цунна. Дела мостагӀа. И Германия встретить веш, иштта хьалийна те? И Германия цунна встретить аьлча, иза цхьа декъахь хилла нах бац иштта. Иза хӀинца муха хуьлу вай кхузахь? Цхьаммо цхьа нохчи ву, цунна дӀавигахьара иза, аэропорте дӀа а схьа а олий, цхьа иштта хӀума ца до? Цхьа иштта ю и, хӀара хӀун дан веана ву хууш, цхьа иштта хилла хӀума дац. Цунна оцу цӀахь болчара, оцу и виза еш, оцара дона накъосталла дина цунна. И кхузахь Францехь кхин цхьаъ ю, чуяьллина яра и суна цара кхузахь допрос еш хенахь. Чуяьллина яра и, хаьа суна, хӀинца ца хаьа суна цара суна хӀун дина. Иза а ю цигахь накъосталла дина цунна. Амма вуьшта иза Германехь цунна дуьхьал бахана, цунна юха билеташ эцнарш, и аэропорте дӀавигнарш, уьш хӀокхо хӀун дина хууш, я кхунна кхо деш долу декъахь хилла нах бац уьш. Цундела кхо динарг шайна хиъначул тӀаьхьа дона шаьш зӀене а бевлла, уьш Ӏедал тӀе а бахана уьш. Франци йолу зудчун цӀе хаьий цхьаьна? ХӀун бара? Элира ахь кхуза. Германи элира, зудчун гӀо дина йолу зуда. Франция йоӀ ю иза, йоккха зуда яц, йоӀ ю. Франция ю. Цара хӀара хӀун дан воьдуш ву хууш дина ца дина, иза ца хаьа вайн билггал дона, амма цунна виза а яьккхина цара, цунна загранпаспорт дина, и ма шадолу кехат цунна накъосталла дина юха, царах цхьаъ дона, цуьнца хьа а еана, и сопровождать веш, Германия кхаччалц цуьнца хьа а еана, аса чу кхойсар аса яздина долу къамел. Дей йиши, веши. Кхуза бухахь ю церан цхьаъ дона, Франция ю церан. Бухахь дона. Иза Ӏедало, цу хенахь Ӏедало чуяьллина яра иза, суна допрос йича хенахь. ХӀинца суна ца хаьа иза чохь йолуш яц. Тумсо, Абу ИбрахӀим, шуна хьола, чекхъяьлли, муна ю. Абу ИбрахӀиман кхел хӀинца бен юлуш яц. Абу ИбрахӀим ша хӀинца хилла а вац цигахь. Къамел цига дина дац хӀинца. Цигахь дукха дӀагӀур йолуш ю иза, хьахийдара хӀокху шарахь. И болх чекхбер бу моьттуш вац. Да, я такой. Амин. Так, хӀинца наушникаш тӀе олур вай. Хази со, хази. Хорошо. Ага. Ца мала бу дис хьачу хьуьйш. Европехь цхьа бохий вай, цхьа аьтту болуш ду, цхьа уггара и дика пачхьалкх. Оцу балхехь бохий вай атта хилар, Бельги хета суна. О, атта цигахь, цхьана юккъехь ю иза Европан. Ша йолу пачхьалкх массо а агӀор уллехь ю цунна. ХӀинца Швецехь и хӀума мел хало ду бахьана аьлча. Швеци йоккха ю. Еха ю, йоккха аьлча, еха ю, хӀумаш. Къилбаседа. Оцу цхьанахь лакхахь, масала, Ӏаш ву цхьанахь. Къилбаседа цу агӀор Ӏаш волчу гуттар проблема дар ю. Оцу Европе хьо хьайн машинана цхьанахь ваха аравала. инзаре Делан некъ бан беза. Бельгехь хьо Ӏаш хилча, Франци, Голланди, Германи, ша эггаш цхьа 100 километр дӀа могӀа дӀакхочу кху дуьйначана. Оцу ма далик дигис. Германия. Кхин генала, цу гонда йолу цхьа а пачхьалкх яц, ша йолуш ю, цу хӀуманна гӀолехь, Скандинавияла. Амма царна юкъа цхьа уггар диканиг ю, суна хетарг. Иза и Бельги хета суна. Бельги ю. Шен йоккха яц иза ша. Яц, жима пачхьалкх ю. Ну, расположение дика ю цунна, меттиг дика ю цунна, но ши хаза ма яц хьуна иза. Иштта, не, хазалла ма. Хаза меттиг ша ю цигахь. И гой шуна хӀинца, иза муха ду, кеманца леллачунна хуур ду иза, Бельгини, Голландини, хьо тӀехула хьаьжча, ну, ша йиг лепаш ву, и догар бу цигахь, ша вуьгу хьо буьйсанна тӀехула воьдуш хенахь. Цхьа юккъахь, шина юьртан юккъахь меттиг яа яц цигахь, ша йиг дуй, ну, иштта хьалаьцна. Густонаселённость юй, иза йоккха ю. Хьо Швецин тӀехула воьдучу хенахь, хӀокху меттехь цхьа гӀала хир ю, цхьа догарш гур ду хьуна юха. И ша болу бода хуьлу. Юха цул тӀаьхьа юха цхьа меттиг хуьлу дона, догарш догуш. Кхузахь густонаселённость яа яц кхуза, къам цхьа 10 миллион ду моьтту суна, кхин дан а дац, меттиг инзаре йоккха ю. А хьуна дика хета густонаселённость или наоборот, важа дика хета хьуна? Делахь, шен плюс ду цунна, шен минус ю цунна, со ваша. Суна хӀинца хӀара дика хета, важа дика хета аьлла. Цхьана хӀуманна тӀехь важа дика ю, хӀинца вахий, вай, оцу хӀуманна тӀехь Бельги чӀогӀа дика ю. Аьтту цигахь, сан ойла шен ца еза хьан, Германи вахий, цхьа кхечу нах кхузахь. Цхьа шозза дона истихарат дина, как будто психологический подготовки ваха ма веза. Некъаш ду боху, некъаш, алхьамдулиллахӀ, некъаш дика ду кхузахь. Амма некъ чӀогӀа деха бу. Со дӀадаханчу кӀирнахь ваханера со Германи дозан. 1000 сов километр некъ бира аса. 1000 сов, ахчанца йоккха харж хуьлу хьуна. Иштта вуьйцуш. Бельгехь Ӏаш волу саг дона, миччанахь, цунна ваха дагадахахь, я дона Германехь вехаш верг, я Францехь, цунна цхьа проблема яц. Шен машенах хуьлу, цхьа къойла а ца йиш, хьо дӀавоьду иза, шен вуьйцуш. Хьава виста тӀаккха Бельги. Кхузахь а ши плюс ду кхузахь. Оцу Бельгехь, Германехь цхьа хьан лууча цӀе лато йиш йоцчий, цхьа садакъа хьо юстара вала меттиг йоцчий, цхьа иштта хала ду цигахь, кхузахь цу хӀуманна тӀехь проблема яц. Кхуза Ӏедало, массо а Германи. Германи ваха йиш яц вара къахьай хьалха. ХӀаъ, йиш яц, йиш яц, Германи, Польша. Германи муха ваха йиш яц? Шенген яц хьан? Кехаташ дац хьан? Кехаташ-м дара сан Германис, дӀакъевлина-кх суна шайн пачхьалкх. Ца лаьа царна со шайга вай. Хьо сацвергар со кхуза 12 шо ду кхуза Ӏаш, цхьа аз сацвина-кх со кхуза Германи. Хьава мегар ду. Ну, уьш сац ца вича проблема яц, дӀагӀур ву хьуна, сацвой хьо нагахь санна. Масала, со сацвоккху цара. Цара хьалоцур ву, дӀа а лаьцна. Швецин депорт йийр ю цара. ТӀаккха штраф тоха а там бу цара. Уьш виш цац. Къовса йиш йолуш дац иза, дуй церан низамаш царний. Ду иза, уьш ду аса цаьрца. Уьш ду иза хӀинца. Цаьрца белхаш бу сан оцу тӀехь беш. Кхай цаьрца, полякашца, Польша ма ю суна, иштта дӀакъевлина. Польша ма волу бах шаьш долчу. Шайн ма кхераме хета бах. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи. Ва Ӏалайкум салам. Тумсо, хатта лууш вара со. А хӀун причина ду хьо цига, хьо хӀуй отказ дарна, чу ца магадар цара? Германис бахьана дуьйцуш дац, вайн церан бахьана ца хаьа вайн. Польшо хьааьлла вайга, шайн кхераме хета аьлла, шайн пачхьалкхан кхерам бу аьлла хета. Сох мезан дуй. А Германис и ойла хир ю аьлла хета вай. И бахьана дуй, иза хир ду аьлла хета вай. Вайн, церан, амма цара хьан ца аьлла иза иштта дуй? Доккха хӀума ду, оццул дин пачхьалкх цхьана стагах кхерам хилар. Ой, иштта хийла нах бан бу, пачхьалкхехь бан кхерам бу олий цара, сацам бай, тохучуьра чуьра ара бохуш. Ара ваккха йиш йоцург, шадолу кехат-м хьа а йоккхий, хӀора дийнахь полици гучуволуш лела а везаш, но иштта хьоле хӀоттавой хийла нах бу иштта. Цара суна Польшехь кехат ца далар бахьана и ма дарий, хьо кхераме хета шайна аьлла, шайн пачхьалкхана. ТӀаккха Германис иштта хьан ца олу, амма бахьана иза ду, иза хета царна дуй. ТӀекура хьалха и бала бинарг а Германи ма ю, со ма-дарра дийцича. Ала догӀуш хьуна. Тумсо, цара и запрет дина, цайна муха хиъна, муха хьажа веза цунна, царна пачхьалкхехь запрет ю я яц? Иза хьажа ма хӀора пачхьалкхехь, хӀинца, масала, Польшехь управление по делам иностранцев, шеф Urzędu do Spraw Cudzozięców, шеф, руководитель управления по делам иностранцев ву цигахь. Цига церан дона сайт тӀехь бланк ю дона, запрос йо-кх ахь, доцца дийцича, иштта суна хӀума дуй, чу ван мегаш ду дац, со, короче, информация ло олий. Цара, цигахь цара иштта ло. Германехь церан цхьа кхин ведомство хила мега, ца хаьа суна церан мел ю. Амма суна-м и муха хиъна, суна кхузахь хӀокху шведаш суна позитив лучу хенахь, со полякаший, немцаший, ну, SIS олу система ю, Schengen Information System, SIS-2, SIS-2. Оцу дона базе чувелла хилла со, полякаша а чувеллера, немцоша а чувеллера. ТӀаккха цара со оцу чуьра дӀа ца ваьккхича, хӀокхеран суна позитив лойла дацара. ТӀаккха кхара цаьрга кехаташ дахьийтар, хаттар дахьийтар, хӀара стаг тхо кхунна дона позитив яла гӀерташ ду, хӀара стаг дӀаваккха SIS чуьра аьлла. Ткъа вукхара хӀокхарна жоп даийтар, дика ду, шаьш SIS чуьра дӀаваккха, амма шайн пачхьалкх, национальный база олу цунах, шайн пачхьалкх оцу базе чуьра шаьш дӀаваккхар вац, шайн махка, короче, шайн мехканаш церан цунна дихкар ду аьлла. Иштта хиъна суна, цига ваха йиш ца хилар. Кхетта, Тумсо, и ваша уьш цига йистехь бала, гӀулехь дара, дуккха Мухьаммад вац. И Мухьаммад хьавеъча цунна кехат хӀума лур дацара цара, дацаре? Дела, Мухьаммадан кхузахь кехат дала аьтто хир бац, хӀунда аьлча Дублин олуш ю и система. Оцу Дублин хир ю цунна на Германию. Цундела Мухьаммад и цхьа чу Мухьаммад и отклонение, цхьана метте дӀасахьа ца болуш, шаьш болчу Ӏад деза уьш. Цигахь кехат хьаэца деза, немцоша делла. Цул тӀаьхьа паргӀат дӀасахьа вахар ва аьтто хир бу. Дела, цхьаьна ца лой, хьан цхьанне делла ца еш хьуна, цхьаннахьа. ЧӀогӀа дуьхьал бевлла уьш а бу, и кехат ца лаьа царна хӀуъа дина дуй. Тумсо, хьан Швецин уже позитив шайга йолуш ма ю, хьан кехаташ сан массо аьтто ма баьлла мели. Хьан ю сан шайга йолуш, паргӀат лелаш ву со иштта. Единственное, и ши пачхьалкх ю сан. Ши пачхьалкхе ваха ца хуьлу, а вуьшта кхечанхьа вахар вай проблема яц. Турци вахар, хӀума дийр дуй, Турци вахар мегар дуй? Турци воьдуш виза еза суна, вуьшта ваха йиш яц суна, хӀунда аьлча гӀазкхи паспорт далхьара. ГӀазкхи паспорте цхьа а виза йоцуш ваха йиш яра сан, безвизовый йолу дела. Амма сан дан ма дац гӀазкхи паспорт. Соьгахь яга travel документ олу цунах. Шен сан делла кехат ду соьгахь. Оцу кехатаца цига воьдуш хилча, сан цкъа виза яккха еза. А виза суна ца яла йиш ю. Делахьара. Шайна оьшуш вацара шайн махкахь. Тумсо, я Хьасан хатта лууш вара со, цо чат еш ма яц, цунна хила хӀума дац, и ма дӀавайна. Я ма йира цо дийношкахь чат. лаьттира цо. Ам чӀогӀа кӀезиг яра хьалха дуккха ма лаьттара. Цхьа сахьта бен лаьттара. Ну, зайна, зайна ву иза. Могуша ву иза, алхьамдулиллах. Вуьшта шен долу хьал хӀума ша хоуьйтург хир ду цо. Алхьамдулиллах, дика ду и, могуш хилча, паргӀат хилча. Цунна цхьа хӀума хилла санна, цхьа могушалла галъяьллера цунна, хьалхе чат чохь дуьйцуш, цхьа галъяьлла санна дуьйцуш ма дара цунна. А, могушалла галъяьлла ма дац, могуш ву иза, алхьамдулиллах. Шен цхьацца профилактика хӀума еш хир ву иза. Кхин цхьа интересно. Юкъера ма велира, ца хезна суна, юкъера велира. Интересно видеош чукхуьссур ю шен хӀинца, на днях бохуш вара и чат. А вот Хасан, чохь ву-кх со, Гордилович, Хасан. Хасан, хьо хуьйш валахь, мы ждём тебя. Сагатделла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ой, вац со микрофон хьалатийр йолуш. Дела, суал санах, со ваш метр валла, со за рулём я еду, цундела чу тидам ца хиллера сан. Мухаммад, хьо ма вохча, модар, хьо, хош хила? Микрофон. Мичахь вуй, хӀун дуй бохуш, гӀерташ вистхила гӀерташ вара со. Иштта хьайна дагадеана, да, Дела, чу хила там бар хьо аьлла, чу ма хьаьжна со. Хьан могушалле сагатдеш вара чу как раз. Ага, дика ю, алхьамдулиллах, могушалла. Хила хӀума дацара хьо, хьан. Дела, цхьа жима бага мийра тоха кадыровец, керваз хан яьлча стресс хуьлу, вон хуьлу, цхьа жима дика ца хуьлу сан. Так, нормально. Сурт оттийна, цунна бага мийра беш ца мега. Всё равно, та. Жижигах вина кадыровец дика хуьлу. Валла, тӀаьхьарчу хенахь цхьа уже сайх кхеравеллера со, уже реально цхьа. Цхьаьнгге цхьаъ ца бахийтарч, ломкаш йуьйлал, Делахь, тӀаьхьара Кадыровх тарлуш ма ву со, ма аьлла дац. Цхьа жима юха уьйза. И вацар Дукузовец, къамел деш Дукузовец элар, доккхо цхьа журналист ца вийча, мегаш ма вац, ломка ма хуьлу хьуна аьлла. Нахах кхаьрдаг хьайна тӀе кхаьчча боху гер ду. Хьасан, кеста тӀе йонаш юй вай чат? Сагатделла уже. Иншалла, Делахь, со, наоборот, цхьа жима нахана кӀорда вина хир ву сайх са а доӀийча, хӀума дай ас аьлла. КӀорда ца вина хьуна, Хьасан, иштта, местами интересные мыслеш гучу ма йолий цу чохь наха цхьацца шайн дагара дуьйцуш. Всё равно вовшийн дагадолуш, цӀахь болуш, по-любому шайн дагара дийца лууш ма хуьлий, иштта дийцина, Иншалла. Деган вас хуьлу. КӀирна. Йийр ю ас кест-кест. КӀирнах цкъа йина, шозза йина хотя бы. Иншалла. Список я видеош. Видеош. Такийтар суьйлуш шаматар. Хьасан, а чу кхуьссу дагахь. И шу ю те, чӀогӀа интересно ма ду, масала, заинтриговать дина дитина тхо. Видеош чу кхуьссур ю аьлла боху а сакхийтарца. Боху, ахь цхьа информаци яра видеош ю. А, иза видеош ца элира ас. Цхьаболу нах разоблачить беш, иншаллах. Цхьа мощный расследование. Ну, иза хӀуллакх, видео хӀуллакх, короче. Цхьа жимма кхин болх бу бабеш, Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Марша догӀу, мел дерш, вахаз хеташ, хезаш. Амма дуьйцу, хатта мел иза магуш вуй. Салам, маршалла, хин. Алла чун дайн. ДӀаде, хьаде, хӀама дийцира айн хел. Алхьамдулиллах. Кхузахь дика ду, шадерг Европехь хӀун ду ца хаьа. Погода хийца шу кхаьа, кхаьа изменение яц, алхьамдулиллах, массо а ма дика ду. Шу лара дой? Массо могуш дуй шу. Тумсо, ай ма велар хьан. Тумсо, сан дов дахкий шу сага. Тумсо за рулем волуш нагахь юкъара волу моьтту суна. В любом случае, вуьйцучунна Аллах некъ нисбойла, иншаллах, сер ду я. Хазахийтар хазна, ладегӀаш ара со хӀанз ме подключить ца ю, со кхайкхочу дан. Амин. Аллах реза хуьлда. ХӀун гӀийла хеза ву, Дела. Дела, Асан, чу хьоьга язо. Голосовой шитна гӀелвел со. Хьайсица долуш хӀума дацахь, оцу чат чуьра разблокировать вен со, дика вер. Ца принципиально, со блок тоьхна яцахь. Хеза, Абург. Со оцу чат тӀехь цу чу нагахь бен волуш вац, цу чохь 10 ву, 11 ву модератор ву тӀаккха. Иза эзаршкахь нах хуьлу разный язош. Именно хьан хӀун ник заблокировать йина хаа деза цига. Иштта хьал ду, короче. Къамел дан ма дира ахь цкъа, вон хеза олуш, ас язъеш, могуш вац олуш, цхьа ца догӀу. Валлай, брат, дукха язйо соьга, чӀогӀа сиха дицло хьуна, суна запутаться до ас. Именно и блокировка разблокировать бе бохуш. Дукха нах язйо дуй. Кху чохь верг ву со, хьайн аьтту белахь, вайта, винчуьнга вайти, вен мел бу чӀогӀа сагатта до аса. Модераторш разблокировать вайша иза, Дела шеда. Кху чохь бан ма бац уьш, Хьасан. Бо, кху чохь бо. И злой админ ву я, Хьасан, модератор. Боккъал злой админ ву и. Цо дӀа тӀе вогӀуьйту ша вайга. Валлай, цу чохь хӀун ду, хӀун дац, кхиа ма ца во со. Оцу моментехь блок туьйху суна. Ассаламу алейкум. Хьасан, маршалла. Ва алейкум салам. Дела салам, маршалла хила. Хьасан, хӀинца кхиа кхаьрна. ХӀинца кхиа кхаьрна, со дика админ вари. Не, хам ца бича, иштта хуьлу-кх. Абу Ибрахим, микрофон дӀа вуьтур Хьасаничара, тоьхна ара кхуссу. Вай хьо, Хьасан, микрофон дӀа вуьтур хотя бы, ладугӀуьйтур. Окхаьрца вуьтур ца вуьтур. Ну, валла, Абу Ибрахим, дуьххьара микрофон дӀайоьдуш, да, чӀогӀа дог кхетар со, да, цул тӀаьхьа кхетар со, да. Иштта болх ца бича, гӀуллакх ца хуьлу цунах. И разблокировать ве аьлларг Обург 2005 вари, вистхилларг, мила вари? Верон, верон. Вежарий, цхьа хӀума хатта лууш вара со. ХӀара Telegram цхьаьна кхин цхьа а платформа ю иштта, хӀу яра, чат хӀума я йиш йолуш. ХӀокхунна связь ца хуьлу или хӀокхунна зависать дукха ду хӀокхо. Йовзий шуна цхьа хӀума? Мола, ваша, Zoom а ю, Skype ю. Кхин суна-м цхьа а хӀу ю. Zoom чохь йоккхучохь санна иштта хабарш дуьйцуш. Дика ду, Дела реза хуьлда. Тумсо хезаш вуй, Тумсо кху чу вуй? Хьуна хезий? Ӏумар хезча ма, цунна хезаш волчух тера вац, цунна новкъа Ӏовбора цо ша. Микрофон лато эша хӀума далахь, шен аларш хьалатор ю шуна. Абу Ибрахим, цхьа хаттар дара сан. ЛадугӀу шуна. Ибрахим, оцу Ӏадат царна шу йолу цхьа юкъаметтиг цхьа иштта. Цу Ӏадаташ шу, цхьа информаци шу хьадеш ца го, иштта отношени муха ю шу вовшах? Бела, тхан юкъаметтиг муха ю? Обычно юкъаметтиг ю. Вежарий, цхьа хӀума дара суна дагадеана. ХӀара Ӏадат, и ша мел йолу вайн нохчийн каналаш елахь, иштта и полный массаре информаци, керла мел йолуш информаци чукхуьссуш, цхьа страница хилча или цхьа сайт хилча, муха хир дара те? Я йиш юй те иштта? Общий информаци чукхуьссуш, тӀаккха шайн юкъара выбирать ян луучо выбирать деш, ссылка елахь чуьра ссылкица заходить деш. Ваша, вай хораме дайш йолуш хӀума ду кху чохь, хьоьга, соьга канал яло кхеран, массеран чохь иштта чу а кхийсалуш, плейлист еш хӀума дало кху чохь. Иза-м дало кхин, подписчикаш иштта дукха болчара хӀума дича, тӀаккха яржо Ӏатта хир ма дарий информаци. Канал яйна кхин оха, иштта канал яра сан, цунна реклама йийр яцара шен. Хьасан, эцу Турца цхьа юьрт ю бохура-кх, дукха нохчий Ӏаш бу бохура цигахь. ХӀинца а йолуш юй юьрт эцу Турца? Хаьий хьуна цунах лаьцна хӀума? Ну, цхьа вай старый хьалха баьхкина хилла нохчий Ӏаш цхьацца юьрташ ем ю кхузахь. Старича нохчийн мотт хаьа мелла, тӀаьхьа йолуш поколение уже нохчийн мотт бицбелла. Вежарий, оцу каналах лаьцна цхьаммо элира тхуна, канал е юха. ДӀакхосса реклама. Иштта атта дац шуна иза дуьйна. И канал йинарг мила ву, хӀун ду, хаа хууш йира. Оха еш яц шуна иштта каналашна реклама хӀума а дуй. ХӀунда аьлча мила ву ца хууш, цхьана Делан мостагӀчуьнга дуьйна. Тухий цхьа ши-кхо публикаци йой диканиг. Шен реклама йой те юха вайн дуьхьал болх ма бой. Цундела иштта гӀуллакх хир дац шуна цунах. ТӀаккха немцошна дан kostenlos дац шуна рекламега хьажана, цхьа жимма сом таса а дезар ду шуна. Ас юьйцург, Ӏадат елахь, иштта Анзор валахь, общий массара бовш уже гӀараяьлларш информаци чукхуьссуш бара. Цара-м иштта уьш кхуьйсуш ма ю иза, бевзачара-м шай-шай каналашна информаци кхуьйсуш ю. Ас бохург-м цхьа керла, масала, болх бан лууш ву-кх цхьаъ. Иза мила ву, хӀун ду хууш ца хилча, цунна репост, реклама цунна йийр яц шуна. Цунах хӀума кхеташ ву кхин со. Цунах боху ас иштта. Общий хилча цхьаъ. Массара шай, каждый чу шайн керла яьлла йовзана йолу информаци цу чу кхоьссича. Цу массара подписаться дан Ӏатта хир дара, цу чуьра уже по ссылке переходить дан Ӏатта хир дацара. Ваша, ахь бохург хир долчух тера дац кхузахь, каналашна чу а воьдуш. Хьайн муха эр ду хьоьга, хьайна цхьа самукъадолуш цуьнга иштта вуьйша, юьйша, юьйш волуш цхьа иштта хӀума ца догӀу вукхар ду моьттуш вац со кхунах. Хала ма дац и чу волуш хӀума дац. ХӀинца кхийта со цо бохург, цо хӀораммо шен-шен канал дӀа а яьккхина цхьа канал е. Общий информация. Субханаллах, микрофон дӀаяьхьна сан ваша хьо. Хьайн канал чуьра ссылки лахь хӀума цу чу кхуьссуш, общий скидывать еш информация. Со кхийти ахь хӀун баха, хӀун ю иза, тхайн каналаш меттана цхьаъ ду, цхьа общий канал хӀунда ца йо баха ахь? Баха. Шу шайн каналаш йолуш ю, просто общий информация. Нечохь хир йолуш. ТӀаккха тхан каналаш хӀунда оьшу тӀаккха общийнаг еш хилча? Шу канал чохь керла яьлла информацеш хьажа луург шу чу хьожур ву, тӀаккха вуьшта шу ца йовш хилахь я чу вала йиш йоцург хилахь, цу чу вала Ӏатта хир дацара баха аса. Кху чу вала цунна йиш яцахь, цу чу вала йиш мичара хир ю цунна? Ахь тхуна ши болх бойчу ма бу ахь тхоьга тӀаккха. Тхайн канал лелае баха, ахь кхин цхьа общийнаг лелае баха. Именно хьоьга ца баха аса, вуьшта лелош цхьа. Тхо Цо информаци гулъеш, цо информаци гулъеш кхечу чуьра, цо цхьаммо хӀинца регулировать деш хилча бахас. Цхьаммо и ерриг лело еш. Оша. Шена луучо шен канал йойла, тхан кхучунах хьаоьцу шена чу йила йиш ю цунна. Но и оха тхоьгахь и е бахахь, но тхоьгахь ши болх бойчу бу тӀаккха, иштта кӀезиг бацара. Бахас именно аса просто вообще иштта информация, иштта мысль яра дагеана, хӀун аьлла хетачун муха хир дара. Свободный шорта ду иштта каналаш, 200-300 подписчикаш болуш, кхин дукха подписчикаш хьала а ца бовлуш. Кху тумсос кхуьуш ерг цу чохь ю, цу Ӏадас кхуьуш ерг цу чохь ю, цу, ну, короче, цара массара чу кхуьйсуш ерг хуьлу цу чохь, нахала ца йолу каналаш, хӀунда нахана общий, короче, интерес яц, нахана отдельный, хӀунда отдельный хилча, цу саго яздина хаьа иза точно. А иштта общий хилча, цу может ца яздина хила мега, сомненеш хуьлу, кхета? Кхетта. Да. Дела реза хуьлда, сон просто полезный хӀума хир дарий те цу, хӀун аьлла хетачунна дагаволуш вара. Деш долу хаттаршца кхета кхош, ша болу нохчийца цхьаьна хуьлийла, цхьа барт хуьлийла лууш ву-кх вай ша верг. И иштта оцунна олу аьлла хета суна, цхьа диканна кхечу вочу хӀуманна ца боху. Дера, и нийса боху, иштта цхьа барт хир болуш, цхьа мелла вовшех кхетар долуш, вовшех ойла хӀума цхьаьна кхетар йолуш хӀума лаьара-кх массарна вай цхьаьна кхетийта, объединиться дан бахьана. Мелла, мелла жим-жим хуьлуш цхьаьна кхетар дацара те? Вовшех каналаш тӀехь ма ца боху, барт цхьа канал а. Цхьа куьйгалла гӀо хила веза иштта канал йича, иза муха хаьий шуна, и болх ца хаар ду иза, хетий шуна, хӀинца. И санна йолу предложение, иза, в принципе, реальное предложение яц иза. Вайн цӀа дезар долуш хӀума дац иза. Иза, хӀинца, масала, вайн Макдональдс ю дон, KFC ю, вайша хӀун ю дон, Бургер Кинг ю, кхин ерг ю, кхин ерг ю. Иза цаьрга олу вай, допустим, Дела, ша мел вовшах а кхетта, цхьана чохь хир йолуш, ша йолуш бургерш. Хьо чу веанчу, шен лаахь котам оьцур ю, шен лаахь дон, Биг Мак оьцур ю, шен лаахь Бургер Кинг оьцур ю аьлла. ХӀинца иштта муха хир дара? Вайна дезар дацара и тӀаккха, кхетий шу, вайна оьшу и конкуренция оьшу вайна. И разнообразие дон. ХӀинца хьуна оьшу хьайн дагадеача дон, Макдональдс чу ваха, хьайн дагадеача дон, KFC чу ваха. Хьан и харжам хила беза хьан. Иза хьал ду иза хӀинца оцу информацица дерг хӀоранна хьежам буй, видение, мнение. Иза оьшу вайна, хьан хӀокхо хӀун боху хьажан, ю хӀокхо хӀун боху хьажан, оцу шиннах бакъонна тӀехь мел нийсох ойла ерг, мел онаг ю, хӀара гӀолехь хийца суна аьлла. И харжам хила безаш бу. Муьлхха а маьрша саге, кхетий шу? А и ша дерриг а до цхьа коммунизм, цхьа коммунизм санна ду иза, всех усреднить, всё разделить, всё, короче, отдать. Иштта ца хуьлу шуна иза дон, иштта дӀа ца боьду шуна болх дуй. Ахь дуьйцучух кхеташ ву со, Тумсо. С одной стороны, просто сон ца довзар хир ду и информаци, муха лело еза хӀума, со кхин чӀогӀа продвинутый вац в этой среде. Ас бага, муха положение ю, хӀинца, к примеру, йоккха туька хуьлу, цу чохь хӀинца бутикаш хуьлу, жим-жим шай хӀарано шайнаг представлять деш. И йоккха туькан чу вахча, дӀакъахь уже чохь выбор йоккха хьайн хьаштаг. Приблизительно иштта дара сан ойла. Ахь дуьйцург со просто, аша лелош ю и информаци, шуна дика хиар ду, ас просто сайн видение, сайн дагахь йолу ойла яра шуна ойчу. И йоккха туька, хӀара Telegram ю хьуна. А и тайп-тайп маркаш ю, товараш. Уьш каналаш ю хьуна. Цхьа иштта хьабелла айса. Хан цхьа кӀира хьалха и Страсбургехь и вовшах кхетташ, цига ца баьхкина барш, ва цигахь цу ойлан реза боцуш барш, масалан, типа, иш цу фитан дийш бу, иш барт бийш бац аьлла къамелаш дулдинера. ТӀаккха ХӀинца цхьа моментально, цхьа моментехь хуьлу и барт, иштта цхьа кипиш дӀайолаелча нах ца кхета, и къастамаш хир бу, и группанаш хир ю, цхьа нах цхьанна тӀехь гӀорг бу, вукхунна тӀехь, вукхунна важнахь гӀорг бу, дуй. И цхьа, хӀинца Украина хьалаьцча, хӀинца Украина, хӀинца оцу Россияс тӀом чубеача барти, ничто не объединило Украину так, как Россия, олу цу украинчо шайша олуш ду-кх иза. Ткъа цул хьалха а шайн рачаш, шайн партиш кхераш, вовшах тӀекхойкхуш, вовшах ер дӀаваккха веза, ер хьаваккха веза, хӀинца мила ву иза? Церан къамел деш верг постоянно мила вара, цу Зеленскийна дина къамел актер, муха ву, короче, Арестович, тӀаккха Гордонс дина къамел оцун, Зеленскийн шайн президентан дуьхьал. Ну, гуш ду-кх иза цара, и разногласиш хилла-кх царна юкъахь, цабезам, ну, цабезам аьлча муха, ну, и саг тӀе ца лоцуш, ткъа иза массо а меттехь ду иза, ткъа вайчара, цхьа меттехь, цхьа, иза под единый ца хуьлий, всё, барт бац, цхьа а хӀума дац. ТӀаккха ислам тӀехь Аллахо барт тӀе кхойкхуш ма ду вай, олу массара. Ну, Аллахо барт тӀе кхойкхуш ма ду вай, тӀаккха кху ислам тарихан чу вай чу хьаьжча, и разногласиш хилла ю. Ну, да, вовшах вежарий хилла, вовшах дукха бийш хилла. Ну, политически агӀо а разногласий хилла, церан фикъхӀангахь хилла, иза тӀелаца деза вай, къобалдан деза вай иза, хиг йолуш юй иза, осознать дан деза вай уже. Массо а цхьа хилла, цхьана ойлан тӀехь хилча. Ши ваша а ца хуьлу тахана цхьана ойлан тӀехь дай. Группанаш муьйцур яц. Вот оцу аьллачун и товр ву-кх со. Иза хилара дика ду иза. Юкъахь, ну, цхьа здоровая политическая конкуренция ду, и хӀума хилар чӀогӀа дика ду, хила езаш ю иза. И цхьа хӀинца дукха нахана и барт олуш ду, хӀума мого, цхьа ду, ша долу къам санна, гул а делш, вовшийн куьйгаш а лаьцна, цхьа ёлки бонда хьийзаш, хоровод яц, и санна дон, вахи, хӀинца хаза къамелаш деш цара иштта. Ца хуьлу иза иштта. ХӀинца украинцаша и мостагӀа тӀелетта дера уьш тахана. Цхьаъ хилла цунна дуьхьал тасалуш бу уьш. И мостагӀа дӀа ма ваханехь, юха а дон, инзаре, вовше реза болуш, дӀахӀуьттур болуш бу уьш. ХӀунда аьлча юха цу тӀе догӀур ду иза. МостагӀа тӀекхечча меттехь дон, цхьа хӀума хуьлу, иза дӀа юхатоьхна. Чул зехьа кхин режим хуьлу, айо. Цундела вай юкъахь коьртаниг хӀун ду, политикаца йолу вай хьежам, вай къийсам, иза политикаца хилар, на личности переходить ца деш. Уже лично долу хӀума ду, иза кхин хӀума ду. Цигахь цхьа саг, нагахь санна иза ямарт саг валахь, цунна иза ду, цунна шеца, цунна сийца ду, мостагӀа ду и. Амма уьш цунна политик агӀо, цунна шен хьежам буй, ну, цунна хьежам царна, ну, къийсам латта бан а беза иза. Хьайн дерг нийсох дуйла, билгалдаккха гӀерта а веза, нах, ну, хьайн ойлан тӀедерза хьажа а веза, иштта беш а бу и политикан беш бу болх. Жима хӀара чат дӀайолучу хенахь хьахдира вай иза. Вай галдаьлларг хӀун ду, ну, вай ша мел волу политика лело гӀерташ волу сага, вай цкъа ша Ӏедал ду аьлла дӀа а кхайкхадина, тӀаккха цул тӀаьхьа дуй, цхьа хӀума тӀе а хиъна дуй, цхьа тӀе хьала а ваьлла. Юха цул тӀаьхьа политика лело лаьа цунна, болх бан лаьа цунна, кхетий шу, адаман дика дерг дар, кхин дерг цул тӀаьхьа леладан лаьа цунна. А хила кхечу агӀор хила деза, хьо цкъа дон дика болх бан безаш ву, хьайн балхаца цхьаьна нехан дегнаш даха дезаш ву, тӀаккха оцу наха хьох Ӏедал дан дезаш. Иштта вогӀу хьо. А вай ша верг цкъа дон вовшах кхетта, вай эцу меттехь хоржур ву, хьалаваьлла хоржур ву, тӀаккха оцо чӀогӀа дика болх бийр бу олу вай. Бийр бац дера. Адамо иштта дон хьо тӀехоуьйтур ма вац шена. Хир бу хьан хьай, хьуна реза болуш цхьа нах хир бу, хьо шайна тӀехиъча, хаза а хиъча. Но дийнан къомо хьо тӀехоуьйтур вац. Хьо дийнан къоман тӀехаа гӀерташ валахь, оцу къоман хьо везийта веза ахь, оцу къоман лаийта деза ахь хьо, хьо шайна тӀехаийта. ХӀинца кхин а цхьа хӀума а эза, хӀинца оха Тумсос аьлча, и политика хӀума, цхьа нах, цхьа нахе царна, цхьа нахо, цхьа къовсам а бу-кх иза, каждый чу ший-ший довод нисо юй гойтуш. ТӀаккха дегӀан меттиг юй, бовха меттиг олу цунах, цӀе ца яьккхича. Цигахь саммо чӀогӀа барт бу аьлла хан яра 2013-12. Цу хенахь яра цигахь 46 тоба, шу ялх, 46 группа, иза инзаре нах ма буй иштта, цу хенахь яра цигахь дуй. Иза и хан ю, цигахь чӀогӀа барт бу аьлла хан ю иза. ТӀаккха цундела адамаша, тем более, тахана къамелаш деш барша, шу барт бийш нах дац, шу яр ца дийш, шу ваша ца дийш, уьш кегий нах ца хуьлу. Адамаш кхетта иза, тарих, цхьаччара тарих а юьйцу, цхьацца хенахь исламский уьш тарих олу хьа, зато тарих чу хьаьжча, хаварич, масалан, Ӏалина цхьа претензи хӀун хилла церан? Цу МуӀависа Ӏали амирул муъминин аьллачигахьа, цу амирул муъминин дӀадаккха аьлла хилла МуӀавис, амирул муъминин валаре ас къобалверг ма вара, суна хьо ца хийта амирул муъминин аьлла. Хаварич ма аьлли, значит, хьо амирул муъминин вац, амирул кафирин ву хьо, цундела иза ма хилий цу хаварич претензи. ТӀаккха цу МуӀавис оццул и дош дӀадаккха аьлла долуша, гӀовша, иштта летан болушехьа, Ӏали дӀакхелханчул тӀаьхьа, Ӏали уллехь хилла волу цхьа сахьиб, Дирар яри тӀехь цунна цӀе суна иза. Цунга вийцина шига Ӏали аьлча. Цу Ӏали иштта а ма вара, иштта а ма вара, хӀокху дуьненан букъ тӀехь ма вара, АллахӀан буьйсанчо Ӏибадат деш ма вара, Дела даьккхина тур а ма дара иза, АллахӀан новкъа тӀе къахьоьгуш. Иштта цу вуьйчохь вилхина-кх иза, чӀогӀа вилхина иза, и мажа а деш. Хьан гой шуна, цу вашалла хилла царна юкъахь, безам хилла царна юкъахь. Ну, цхьацца хӀуманна реза хуьлуш ца хилла уьш. Иза нормально ду шуна иза. Тахана иза наха дӀакхачийта деза иза, что иза тахана цхьа нормально дац аьлла лелаш цхьа нах бу, что группа хила йиш йолуш яц, мнение хила йиш йолуш яц. И группа, и мнение хила йиш йолуш яцарехьа, вайн мазахибаш хиг дацар вайн, шорта кху фикъхьангахь даьржа мненеш хиг яцар вайн. Вовшахь даже опроверженеш хиг яцар Ӏеламнех, именно фикъхьан опроверженеш юьйцуш. Цундела иштта хьал дукха ду. АллахӀ ву и кхетам вайла. Этнические разногласия шун по-любому хир ма ю, разный взглядаш ма ю. Динехь ерг цхьаъ хилчахьана. ТӀаккха дера, эцу хӀокху вашо далийна долу къамел дара эцу Дирарах. МашаллахӀ, чӀогӀа, чӀогӀа къамел ду иза. Эцу Дирариг, эцу МуӀавис, радияллаху анхӀу, Ӏали муха вара дийцахьа шега аьлча, ша ахь дина долу хаттарах маьрша витахьара аьлла-кх цо МуӀавига. ХӀан-хӀа, дийцахьара ахь соьга аьлча. Юха а аьлла-кх эцу Дираро МуӀавига. Маьрша витахьара ахь ша, ахь хӀинца соьга тӀедиллина долу хӀума, хаьттина долу хӀума, со маьрша витахьара ахь, ма хеттахьара ахь шега аьлча. ТӀаккха а МуӀавис цунна юха а тӀечӀагӀа а деш, и аьллачу хенахь аьлла-кх цо иштта. Буьйсанна, ламаз деш хенахь, скорпионо шена дӀовш тоьхначу санна, иштта цхьа леста а лесташ дац, вега а веш, велха а воьлхуш, АллахӀе доӀа дора цо, шен хеза аьлла-кх Дираро, цо олуш, хӀай дуьне, аьлла, хӀара дуьне чохь долу вахар, ас кхузза талакъ делла дитина хьо аьлла. Велха а воьлхуш, иштта лесташ вара иза аьлла. ТӀаккха цуьнга ладугӀуш хенахь МуӀави, вашо ма аллара, дукха чӀогӀа вилхина МуӀави шен ша йолу маж тӀадина-кх цо. Тумсо, кхеш ву я? Кхеш ву. Тумсо, хьалха, массанхьа гӀуллакх цхьа кхечу къомара цхьа нах иштта голосовой чат чу кхойкхура, церан иштта хабар а хуьлура, къинаш ладугӀуш болуш. Цу хенахь иштта хьан канал хӀума чӀогӀа иштта хьалаяьлла йолаелира-кх. ТӀаьхьарчу хенахь хьош Ӏаш ву со, канал цхьана метта лаьтта чӀогӀа тӀекхеча нах бац, цхьа Telegram чохь канал юьйцу аса. YouTube чохь хьалаьцча, канал дика хьалаелла, 360, дӀахьош, схьахьош, 364 тӀехь лаьтташ бу-кх. Просмотраш кхин генара ца хета суна, йолуш ю, алхьамдулиллахӀ. И цхьа нах бац, и муха эр ду, цхьа хьоьга, хьо кхойкху нах цхьа интервью а юьйцу. Иштта хӀинца ахь Иштта хӀинца ахь иштта хьайн канал тӀе нах интервью хьаоьцуш кхойкхуш балахь дац, иштта канал кхидӀа а дӀагӀур яра аьлла хета суна, и 360 боху, 800 хир бара, миллион хир бара, иштта гена дӀагӀур яра аьлла хета суна, иштта болх беш хилча. Хьуна хӀун аьлла хета цунах? Ӏалашоне хьаьжжина хӀума ду иза, сан жимма кхин Ӏалашо ю. Иштта болх, масала, и бан безачу хенахь дуй цхьа. Муха эр ду хьоьга, хьуна хӀинца и болх беш болу нах а шайга цхьа кхайкха а кхойкхуш, цаьрца къамел деш болу. Церан Ӏалашо ю шайн канал, цу тӀе дукха нах тӀебазбалийтар, хӀуъа дийцина, цхьаъ дийцича дуй. Сан хӀинца и яц, суна цхьана сагаца дан къамел сан хилча, ас до и. Ас кхайкхар ву, и дийр а ду хӀинца. Амма хӀинца хьайнца дина къамел дан деза ас, хӀокху тӀе дона, хьан жимал нах тӀебазбалийта бо. И яц, и Ӏалашо хетар. Цундела вай цхьа хӀинца цхьа жимал болх сацбина вай, кхуза тӀехь ма видео йоккхуш хӀума деш дац вай. Цунна шен бахьана ду. ХӀинца ас дукхох дерг хӀокху тӀехь цхьа кел гӀучу ю вай. Кел гӀучу дерг вай, новый этап вай. Цунна оцу кел йолу этапана, хӀара нохчийн маттахь YouTube тӀехь йина вай цхьа канал, хӀара вай тӀехь ду, Telegram чохь йина вай канал. ХӀинца вай къоман юкъахь ду, жим хӀокху тӀехь болх, жигара болх хир бу вай. А вуьшта со до цхьа телевидение ма яц, иза хӀуъа дина, хӀуъа дийцича, цхьа дийцича хир долуш. Ас со кхойкхуш меттехь а цига а гӀур вацара со, масала, суна хаа ма хаьа, со Украинерчара со кхайкхича. ХӀора оцу кхойкхучо дон цхьа хеттарш до, цхьа хӀума дийца дийциг вахийна, что значит дон бохуш, дитё дон, и мел кӀора ду хаьа шуна, и цхьа хӀума ду дийца. Амма цигахь ас и дуьйцу, хӀунда аьлча украинцашна и вай агӀо дӀайовзийта царна деза дела. Цаьрца царна сайн бахуьлу дона царна, хӀан-хӀа ца олуш, цаьрца яхьуш со иза. ГӀаз тӀе Оьрсийчуьра ечаьрга, дукхах болчаьрга дона хӀан-хӀа олуш ду. Дог ца дохуш, цаьрца йолу цхьа хӀума дийца. Хаттар ду хьо велча. Со велла. ХӀинца аьлча дагадеа суна. Тап аьлла, вызов йина, жоьпаш вон тхуна аьлла. Хаттарш ду тхан хьоьга аьлла. Ахьмад Закаев хӀунда ца кхойкху ахь эфире прямой? Айца къамел дан. Ца лаьа хьуна, йиш яц хьайн оьшуш долу хаттар цуьнга дилла. Вай къоман, вай луучарна, я муха хир дара иза, сайн ца хуу де хоьтту хьуна иза. Сайн хаттар хилча, ас и дийр дара, ас и дийр а ду. Цкъа чу дац дан хаттар. Нагахь санна цунна интерес ялахь, иштта къамел дан, цхьа проблема яц, ас дийр ду. Амма дона, сайгара инициатива йолуш, цкъа чунна суна яц интерес ду хӀинца къамел дан. Аса боху ду хӀинца, масала, цунна тӀетуьйхкуш волу бехк маша цунна дерг доцург, масала, хьажа хӀокху хӀара боху, хӀара боху, хӀокхунна жоп хӀунда ца ло аьлла, перед фактом хӀоттийна и саг. И вариант яц, я муха ду иза? Суна боху хьоьга, цо жоп ца делла хаттар суна гина дац, жоп луш а ву иза. И вайца хӀинца цхьанхьа эфире а ваьлла, и къамел дан цунна шена луур ду аьлла ца хета суна, цкъа цо дина меттиг гина а яц вайна. Шена дуьхьал болчу нахаца цо цкъа а цо интервью луш ца гина вайна, я тем более цо дебат еш ца гина вайна. И цо хӀунда ца до а хаьа вайна. Цундела, навряд ли, но и санна долу хӀуманна реза хир ву. А вуьшта вахийна цуьнга, хӀара а дона, важа а дона бохуш, цуьнга хеттарш дан, шена лаахь жоп лур цо, ца лаахь ца лур цо. Ну, сайн хилча лур ду ас, долчу хенахь дала а делла ас. Хилча лур а ду, но цкъа чунна дац. Сам дац, цуьнга хатта хӀума. Цунна дерг. Сан кхетар, сан кхетар. Сан къайладаьккхина хӀума дац, цо динарг дона. Нахала, я цара шаьш нахала даьккхина ду, я Кадыровс нахала даьккхина ду. И ца дина аьлла, я цунна йиш яц, я дуьнен чу цхьанна йиш яц. Цундела кхин хӀара дарий, дацарий аьлла, цуьнга кхин хатта хӀума дац, сан кхетар. Всё, кхетта, кхетта. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Тумсо, вайшин цхьа къамел дарх доладелла. Хьо там телефон дуьхьа юкъара ваьккхина. Цхьа жоп дарх сан хьоьга. Суна дагам ца догӀу, масала. Ассаламу алейкум. Тумсо, марша вогӀийла, ша. Суна даг ца догӀу ахь хӀинца, хьаца ала. Амин. Иштта тема яра, иштта тема яра вай дӀадоьдуш. Именно хӀинца аша дӀакхайкхош йолу агӀо бакъ хилар я харц хилар аьлла. Шун нийсонан тӀехь хилар, ца хилар аьлла тема яра, второй тӀом бара аша выиграть бан безаш. И мо выиграть бийр бара вай. И дийцина вай. И нух шолгӀа тӀом бу а дуьйцург ма, суна даг ма ца догӀу вай, и къамел ди. Иза хаттар ду кхуьнга, даг ца дагӀахь. ДӀабуьйцуш тӀом бу-кх вай, примерно. Второй тӀом хьалоцу-кх вай, второй тӀом бу-кх вай дӀабуьйцуш. Вай полный ярташ хьалаэцна ю, вай полный городаш хьалаэцна ю, вай полностью оккупировать дина, массо а маьӀӀехь блокпосташ хӀиттийна, хьалаэцна ду-кх вай. Вай дуьхьало муха йийр яра объяснить де, вай выиграть муха дийр дара цигахь, вай толам муха боккхур бара цигахь, и объяснить де. Ахь цхьа образно боху, я вай хилла тӀом бу ахь буьйцург? Вай хилла болу шолгӀа тӀом буьйцуш вуй хьо, я хӀинца и буьйцуш хилча хӀун дийр дара вай боху? Муьлха тӀом хилча, разница яц, образно. ХӀара даг ца вогӀуш, хьан хилларг ву шуна. Со даг ван дита, собар де, ответ лойш со. Хьасан сан блокировать вора со. Хезий хьуна, хаттар делла, хезий хьуна, хаттар делла, хаттариг цхьанна меттиг отвлекаться ца деш, суьйрца къамел де. Нагахь санна тӀом беш, мохк дӀалаьццехь, дуьхьало еш долу эскара, цо дон, иза партизанский тӀом бан, дӀаболабо цо, нагахь санна шен позиционный тӀом бан гӀирс шийгахь бацахь, гӀора чекхдаьлла. Цара партизанский тӀом бо. Иза дон, ахь хӀунда хоьтту ца хаьа суна дон, дуьххьара тӀом болчу хенахь вай дан а дина, вай баьккхина ма бу и толам дон. Именно иштта, мохк дӀа а лаьцна вай, мохк дӀалаьцначул тӀаьхьа партизанский тӀам тӀе а девлла, партизанский тӀам тӀехь эша ма бира вай, Мостафи. Иштта эша бан беза. Желание Тумсо. Дуьххьарлера тӀом вай выиграть муха бина? Вай именно гӀазкхи къам дуй, иза вайн дуьхьал настроенный дацара. Вайх бандиташ беза алара цу хенахь. Хьажа, ахь дийцина и хӀума уже. Вайца бала бацара церан, именно нахчий мила ву ца хаьара царна. Второй тӀемехь муха подготовить бина бара нах. Нахчий террорист ву, нахчий вен веза, нахчий хилчахьана бен церан, именно Россия, хьо нахчий хилчахьана хьийзош вара хьо, миччахьа постехь нахчий хилчахьана хьийзош вара хьо, гӀазкхий именно вайх лата кийча барх цу хенахь, лата лууш барх. Вай уничтожить дичи полностью, цхьа хӀума бегги реза хир болуш барх уьш. Первый тӀемехь, конечно, церан настроение дика ца хилара, Ӏедало уступить дан деза хила ду царна. А воккхахь Ӏедал хьуна уступки догӀур долуш дац воккхахь. И хьал хуттур долуш дац. ТӀаккха ахь капитулировать дан ца деза. И муха хета хьуна бусалба динехь именно? Хьо лара ца вечохь, хьо именно сдаться дар, капитуляция олу-кх. Вот и болх бар муха хета хьуна бусалба динехь? Эс тӀе дало хӀун ду хьан? Жоп лун суна. Жоп лур ду, иншаллах. Суна ца хаьа ахь муха и тӀам тӀехь боккхуш болу толам ахь до, Оьрсийчохь беш болу нехан настроеница ахь и муха боьзна хеташ вац со дон, церан настроение хилли вахара тхан ворхӀе да дон. Церан настроеница боьзна бац толам я эшам. Толам, вай нияташ цӀена хилар, вай деш дерг а, вай дон Аллах реза волчу агӀор дар. ТӀаккха йиш яц бусалба нахана Аллахо толам ца бала. И хаа деза вайна, вай бусалба далахь. Дацахь дан хӀума дац дон, амма хьо бусалба валахь, хьуна хаа деза. Сийна цӀе яьлла хӀара дуьне хьуна дуьхьал даьллехь, хьан ният цӀена далахь, ахь деш дерг ахь нийса деш далахь, хьуна Аллахо толам ца лойла дац. Цундела йо бара ас хьоьга, нагахь санна беш тӀом болуш хьан мохк дӀалаьций, ахь дона меллиш тухий хьайн позиционный тӀом тӀера, хьо партизанский тӀом тӀе а волий, ахь тӀом бо. Кхин жоп дац хьуна дала. Значит, неча нийса ца хилла-кх вай. Собар де, Измаилара кхиъна, капитуляция яра муха кхиъна. Капитуляция яра, иза чӀогӀа декъаза хӀума ду. Бусалба нахехь догӀуш хӀума дац. Вай тарихехь бусалба нах хийла капитуляция ца ярхьама дуй, барт деш хилла мостагӀчуьнца. Хьо тӀе ма кхета, хьо тӀе ца кхетарна, хьо хӀора шарахь хӀоккхул ду хьуна, рицкъ лур ду хьуна, хьо тӀе ца кхетчхьана, вай гӀийла долчу хенахь. Иштта барт бина, амма капитуляция ца йина. Капитуляция ян йиш яц бусалба стаг цунна чу, мостагӀа чу веанехь. Цунна йиш яц, цунна капитуляция муха хила йиш ю, цунна ян йиш ерг. Иза хила йиш ю мостагӀчо и мохк дӀа ца лоцуш. Масала, и мостагӀа хьан ницкъ бац цуьнца цхьаьна лата. ТӀаккха и мостагӀа чу а ца вогӀуш, и соцур валахьа, цунна рицкъ делла, цунна мел долу цунна барт веана, хӀуъа дина а ду, и чу ца ваийна. Эцу тӀехь дан йиш ю хьан. Амма и чу веанехь, и хьан чу а веана, цо хьан нах бойуш, хьан зударий хьийзабеш, цо хьуна тӀехь и сийсазло лелош елахь, хьан бакъо яц хьуна, ахь муха йо, ахь хӀун капитуляция йо? Иза, хӀинца хьан кхин масал далийча, хьо чу веана волу сага, хьо хьайн чохь Ӏаш волчу, хьан чу вогӀу цхьа грабитель. Иза хьан чу веана ваьлла хилча, цунна дуьхьал латвийш ву хьо, хьан йиш яц, цига вахьа а вижна дона, хьайн луъург де цӀа, юха цул тӀаьхьа, хьо хьайн луъург дина ваьллачул тӀаьхьа, цхьа барт бийр бу вай шуьга баха. Хьан йиш яц, хьо цунах латвийш ву. Хьо цига хӀуъа хилахь, хьо цигахь дӀахилар волуш валахь, хьо латвийш ву цунах. АллахӀа хьуна гаранти а йолу, хьо цигахь дӀакхалха гӀа, хьо шахӀид хир ву аьлла. Хьуна хӀун оьшу? Латвеза. До конца латвеза бах, ба. До конца лет вай, пример, до конца лет хуьлуьйту вай цу хенахь. До конца летча вай мужское население, подросткаш, именно къен нах Ӏадбитар бу хьан, подросткаш, яги мужское население, до, примерно, до 60 лет, до 70 лет. Яги полный уничтожить ваккха. А именно хьан къам бохуш долу хӀума дӀадолу хьан, хӀунда аьлча хьан кхидӀа наследство хир йоцу дерг. КхидӀа род продолжать я мужское население яц хьайга. КӀезиг ю хьан, вообще кӀезиг ло хьан къам, цхьа къам. Зударий маре баха меттиг йоцуш буьсу примерно. И бах иштта, зударий иштта бисча, уьш кхечу къомашка маре гӀур бу. И стопроцентно хаьаш ду-кх вайн, гӀур бу. ТӀаккха вай къам полный исчезнуть доккху вай. Иштта меттехь капитулироваться дан мегаш дац хьуна. И магош дац и. 400 шарахь лелийна вайн тӀаьхьа дона и геноцид. ХӀокху 400 шарахь къам дӀа а ца даьлла вай. ХӀан, къам дӀадер дац. АллахӀо яздинарг бен хила йиш йолуш дац. Шен цхьана хӀуманна тӀехь къонахчалла доьналла ца тоьана, юхаваьлла волу саго, цо лоьхур ду и бахьанаш. Цо дуьйцур ду дона, хӀара а хир дара цигахь, важа а хир дара цигахь. Хиндерг хууш АллахӀ воцург цхьа а вац. Ахь нагахь санна хьайн нийят цӀена долуш, ахь деш дерг дона нийса дой, АллахӀо хьуна толам ца бала йиш яц. И хаьа вайна. Цундела нийят цӀена де, дан ма деза, дан дезарг де. И баккхой, ахь нийят цӀена хилчахьана. Настичун маре ма гӀо баккхой дона, питон, ма гӀо. Кхетта со. Именно сдаться ца дар, вот цхьана кепара ца дуьту, ца дуьту? Сдаться дар ас дуьту, сдаться дар дуьту ас. Иза бакъо ю, бусалба къоме, бусалба хьалхаваьлла волу амири, бакъо ю иза. Амма бакъо ю, шен къам хьалха а ваьлла, оха сдаться ца до. Со къамел дала собар де, я дона, дика ду, мегаш ду, собар ду. Бакъо ю, амма ас дона жима хьалхо элар, и муха ду, и сдаться дар, и капитулировать дар. И нагахь санна и мостагӀа чу вогӀуш вацахь, оцу мостагӀчо чу а веана иза, и хьо хӀаллаквеш волуш, дика ду, хӀа, хӀинца ас сайн ши куьг хьалаайдо дона, сайн чохь мел верг хьуна хьала вахьа вижу, хӀинца ахь хьайн луъург де, оха сдаться дина, хӀа, иштта мегаш дац бусалба къомо, бусалба стага иштта деш дац. Нагахь санна цуьнга барт хьо чу ца вогӀу, хӀа, оха ас хьуна дона хӀоккхул рицкъ ло хьуна, ас ахь бохург до хьуна, мича тӀе вай, хӀа, рублёвый зона ба, рублёвый зоне а вогӀу хьуна, хьуна луъучу тӀе вогӀу хьуна, чу ма волу. Амма и чу веаний, тӀаккха дан хӀума дац. ТӀаккха дан лата веза. Иза араваллалц чуьра. Иза араваккха бан мегар ду цуьнца цхьаьна барт кхета, хьо аравалахь, оха хӀара а дийр ду хьуна, важа а дийр ду хьуна. Амма и хьан чу веана ваьлла а волуш, цунна агӀор дехьа а ваьлла, юха цуьнца цхьаьна и чохь дуьхьал леташ болу и къонахашах латар дуй, Царна мотт беттар. Иза дона, и чӀогӀа декъаза хӀума ду. Аллахо лардойла вай цунах. Хьажал, Тумсо, хьажал. Иштта условия ю хьуна луш. Шайн дин леладойту, хьуна чу вогӀуш цхьа а вац, ахьа, хӀинца факташ, ахьа тахана Нохчийчу хьаьжча, Нохчийчу вогӀуш цхьа а ма вац, туристаш бу гӀазкхий бохуш Нохчийчу. Вай чу баьхкина, вайна юкъахь ийна а бац уьш. Конечно, церан армейский часть шу хӀокху. И доцург хӀокху чу веана, ахьа ма боху чу веана вайна. ХӀора дом чу охьа а хиъна цхьа а вац вайна. Вайна иштта маьрша луш. Собар де, собар де, собар де, собар де. Соьга олийта, ас ла-ма до. Собар де, ца олийта, дера ца олийта. ХӀунда ца олийта, соьга, ас хьоьга ла-ма до, иштта яц вай правила. Собар де, яц иштта правила. Вот ах дика ду, хӀа, мегаш ду. Ас олуш дерг сацадо, ответ ду. Собар де, собар де. Ахь хӀун дуьйцу дона, чу веана вац боху къамел ду. Ахь дуьйцург тӀом ма бу. ТӀом боьдучу хенахь, и чу веана ву. ТӀом дӀаболабелла, хьан чу хьа а волуш дона, хьо вуьйш ву цо. Ахь хӀун дуьйцу дона, чу веана вац? Ахь хӀун таханлера де дуьйцу дона? Таханлера де ма дийца. ХӀинца де хьан. Дика ду, дика ду, хьажал, иштта, чу баьхкина. Вай къом, Ассаламу алейкум, Делан Къуръанара, и нах, вай къом чу баьхкина. Кхетар ца кхеташ деш ду те цара и къамел, вана нохчий да, Собар де, со выразиться дайта, сай мнение ала мега. Дела дӀаяла, очура аре, Дела дӀаяла. Ас оскорблять веш ма вац, нормально къамел деш ву со, собар де, нормально къамел. Собар де, вистхилийташ, нормально ду шуна. ХӀа, чу баьхкина уьш. Хьан къоман цхьаъ хьалхаваьлла, примерно. Аша тхан къам хӀаллак ма де, оха шуна сопротивляться деш берш, совца боху сопротивление сацайо. Всё, иштта тхан тхоьга дин леладечарна. Иштта условиш тӀелаца мегаш дуй? Дин хьалха, собар де, къоман хьалхаваьлла цхьаъ эли ахь. И муха ваьлла хьалха? Къоман хьалхаваьлла волуш ма ву цхьаъ дона. Иза муха волу къоман хьалха? Хьалхаваьлла сага а волуш. Оцу хьалхаваьллачо, цо дан бан безаш бу цаьрца болу барт буй, собар де, дукха чу ма дуьйлийша, чу ма дуьйла, оха хӀара а дийр ду шуна, оха важа а дийр ду, оха дона. Иштта рицкъ ло шуна хӀора шарахь. Цо дан дезаш ду иза. А цига ахь вуьйцург къоман хьалхаваьлла ца ваьлла, и къоман хьалха ца ваьлла. Иза царна мостагӀа агӀор дехьа ваьлла и. МостагӀа агӀор дехьа а ваьлла, хӀокху къоман хьалхаваьллачун дуьхьал болх беш ву и. Хьуна хаа ма хаьа иза иштта дуй дона. Шена нийса ма яра цӀе яккха цу хӀуманна дуй, оцу саго динарг дуй. Оцунна ша ма дара цӀе а яккхий. Юха и цхьана агӀор и талла хьовса, и нисдан хьовса. Амма цо доцург ма дийца. Къоман хьалха ца ваьлла дера, муха ваьлла дера къоман хьалха? Хьан ваьккхина иза къоман хьалха? Дика ду, хьажал. Къоман хьалха дона. Ваьккхина дера, ваьккхина дера. Собар де, ладогӀа, къоман хьалха мила волу иштта ситуацехь? Догу хьуна дуьхьал леташ йолу агӀоно ладугӀуш волу стаг вуй, цаьрца именно къамел хилла волу стаг вуй, шайн луъург хьалха ваха, давай, ахь отвечать де хьайн къоман, давай, ас отвечать де ду сайн къомах, ас сопротивление сацайо, оха капитулировать ца до, давай, тӀом сацабе, народ уничтожать ма е. Примерно иштта условия тӀелаьцна, шу совцуш дац, хӀуъа дичи, хӀуъа баьхчи, масо, Ӏад тӀе вай, всё, эшша вай, хьадуьйла аьлчи, аша тхо уггар чӀогӀа къам ду, тхо эша дойла дац, тхан некъаш цӀена ду, вай некъаш цӀена ма дац, вайн хаьа, вайн корана кийра хьаьжча, некъаш, вай цӀена далахьара, вай хӀокху хьал тӀехь хир дацара. Иштта хьал ду-кх именно, хьуна дуьхьал леташ йолу агӀоно хоржуш ву-кх хьуна именно, хӀокхунца бен къамел дийр дац, тхуна ца оьшу Масхадов бах, тхуна ца оьшу Дудаев, ца оьшу оха хьанаш даьхкина. Всё, уьш действовать деш бац. Кхетий хьо? Иштта меттехь, хьажал, иштта меттехь, давай, ахь хьайн къомах отвечать вай, и тӀелаца бакъо юй цхьа адаме, тӀелаца бан аса. Вот, кхетий хьо, вот и дона, хӀинца нийса или, вот и дан бакъо яц хьуна. Иза, оцара айхьа бах, и цара хьалха тоттуш ву иза. А хӀунда тоттуш ву цара и хьалха? И шайна везарг волу дела. Иза вац къоман хьалха волуш стаг вац иза. Къам гӀарчӀ шаьш хаьржина волу шайн хьалхаваьлларг вуй шайн амир. Цунна дона муьтӀахь хила дезаш ду, иштта меттехь мостагӀа чу веанчуьнгахь дона гӀарчӀ цунна гонда дӀа а хӀиттина, мостагӀчунах лата дезаш ду тахана украинцаша ма-латтара. Царна юкъа дара дуккха хӀуманаш дара вовшийн, амма тахана гӀарчӀ дӀахӀиттина оцу Зеленскийн гондахь дуьхьал лечу хуьлуш. Иштта хила дезаш ду къам. И ву хьалхаваьлларг. Ахьа вуьйцург цунна хӀокху дона, коллаборационист олу дона, коллаборационист, хьан загуглить дай. Дика ду, да. Цхьа вопрос лой вай? Цхьа вопрос лой вай? Собар де, собар де, секунду, дона. Ахь чу кхоьссина йолу шуба хаьржина, ца дона, жоп дала деза ас дуй, кхоччуш. Наха оцу хӀуманах кхетийта. Аша эгӀош бу, ма, цхьаболу нах дуй. ХӀинца иза, хӀинца и саг вуй, и коллаборационист, аша дона, къоман хьалха ваьлла бохуш верг. Къоман хьалха иза муха хуьлу и къоман хьалха ваьлла дона, и къомо и харжам ца хилча, къоме и харж аьтто ца хилча, къомо муха хоржу иза дона, чу веана, теттан леш эскара а долуш дона, къоман харжам ма бац иза. Оцу нахана, оцу нахе шайга харжийта веза, чуьра мостагӀа ара а ваьлла, ша мел верг. Цул тӀаьхьа нагахь санна оцу къомо иза хаьржинехь дуй чохь, мостагӀа а волчу. ТӀаккха хир вара иза къоман хьалха ваьлла. А иштта къоман хьалха ваьлла вац иза, чу веана волу мостагӀчо дӀахӀоттийна церан саг ву иза. ХӀинца ала. ХӀинца хьажал. Масхадов паччахь волуш вай, мирный договор дина Российций. Вахаван Басаева, до, вай дина долу мирный договор нарушать деш, кхечу пачхьалкхе, хьуна соседний пачхьалкхе территори тӀе ваьлла, боевой действеш еш ву. ТӀаккха хӀокху боху волу паччахье декхар ду-кх, примерно, ду, хӀара ахь барт бохийна, хьо бусулба стаг ву, бусулба стага бина барт бохо. Ва яц, хьуна наказание еза аьлла, я стагана наказание еш ю. Вот цунах лаьцна хӀун эр дара, именно и таг бахьана долуш, хьажал. И таг бахьана долуш, вай къоме чу тӀом биъна. ТӀом-м и так, и так. План ю, хьажал. Нохчийчоь догу латтийтар йолуш яц Россино. НАТО юкъа а йоьдуш, Европе юкъа а йоьдуш, Россия против интересов России дуй. Ца вай кхета ма деза против интересов России долу хӀума, Россино позволять дийр доций. Ца вай лулахой, лулахь ю Россия пачхьалкх, хьажал. ТӀаккха вай политик, вай лелош йолу, вай интерес, вай отстаивать еш йолу. Дочер хьан лулахочун интерес учитывать еш ю, а юй? Хьайн лулахочун интерес учитывать еш, хьан, примерно, хьан къоман юкъахь хьо паччахь хилча, хьан къоман юкъахь догу ша теракт дина бохуш. Догу цхьа йина йолу теракт тӀелоцуш цхьаъ ву, примерно, и наказать ван везаш ву, хьажал. Догехь цхьаъ ван, Россия пачхьалкх территори тӀе а ваьлла, тӀом беш кхин цхьаъ ву, и сацо везаш ву, хьажал. Нах лечкъош ду, гӀазкхи бичеш ялош кхин нах бу, и сацо везаш ву, хьажал. По отношению России йолу любой провокаци сацо езаш ю вай, вай чу тӀом ца байта. И действеш еш воцуш волу паччахь тӀаккха, суна ца хаьа, и дӀаваккха везаш паччахь хуьлу-кх тӀаккха, и действеш елуш вац ахь. ДӀаваккха веза. Уже дӀаваккха причинаш ю-кх. ДӀаваккха веза. Цунна го ца до. ДӀаваккха веза, хьажал. ХӀа, собар де, хӀинца го, эца. Хийци а иза. ДӀаваккха веза эле, ас со тӀетеша, ладугӀу ца деза, хӀа, дера деза, ладугӀа ма хьа деза. ДӀаваккха веза, хьуна дона, хьан пачхьалкхе йолу инструмент ю, механизм. Нагахь санна шен декхарш цо кхочушдеш дацахь, цунна импичмент кхайкхий йиш ю парламенте. Нагахь санна къам реза дуй хӀинца ахь бохучунна. ДӀавоккхур ву иза. ДӀаваккха. ГӀаьстичун маре а гӀой. ДӀаваккха-м ца боху и цхьанна меттехь вай конституцино ца боху, я нохчийн гӀиллакхо ца боху, я бусалба дино ца боху. Им ца боху. ДӀаваккха. Дика ду, Арслан. ДӀавоккхур вара вай. Именно. Вай гӀазкхи чу баьхкина, эцу моментехь хӀун хилла да. ГӀазкхи чу баьхкина, вай Нохчийчоь полностью оккупировать йина цара. Хьалаьцна цара. Шуьга оха кхин къамел ца дойту боху цара, кхетий хьо? Иштта бохуш ма дай хьоьга на самом деле. Шуьга оха къамел ца дойту, до хьалхаваьлла стаг вуй, цо и ву хьоьга къамел де. Шуьга къамел ца дойту, шайн къоман юкъара, давай, хьалхо къамел до ас аьлла, шайн луъучунна къамел до цо, иштта условия хӀоттош, Арслан. ТӀаккха хьан къам ма муха ду хьуна, гуш ду, дерриге цхьаьна дац ца дийр долуш вац, каждый нига насмерть гӀур волуш ву. Именно фанатический агӀо хьалаьцна, къоман вай ойла а ца еш, вай тӀаьхьенна ойла а ца еш, дӀадоьдуш ду-кх хьан къам. Иштта хьайн гуш долу къам ма, примерно, ахь иштта поступок йича, именно хӀокхунна ас жоп ло, именно противостояние, именно хӀокху сопротивление сацайо, давай, хӀокху иштта условиш ло аьлла, вай Россия юкъа доьдуш, и хӀума дина, ладно, тӀаккха предательский хӀун ду цигахь, аш предательш ду боху вай, предатель ву боху Ахьмад-Хьаьжа. Предательский хӀун ду цигахь дийца? Мунах, ахь хӀинца классический предательство айхьа хьа ма йийци, ахь дон, ва кхин. Классический предательство хӀун ду иза? Хьан къоман хьоьх жоп делла, хьо тупо догехь дӀавоьду, вала дӀавоьду. Хьо ца волуьйту ас аьлла. Хьо кӀелхьарваьккхича. Предательство хӀун ду иза? А, ладугӀу ас, ладугӀу. Дика ду. Объяснить не суна, дика ду. ЛадугӀу. ХӀинца а ялийна йолу, а далийна масала, и классический пример, хӀума мел учебник а хьаелла дуй, предательство ю аьлла. Именно ахь далийнарг хир ду-кх цигахь ду. А бах, сопротивление сацор ю. Сопротивление сацо йиш ерг, сопротивляться деш верг ву. Сопротивляться деш а воцучо, йойла ма дац, муха сацор ю. То есть и уже Ӏовдал ма ду и дон. Муха сацийна, сацийна, собар де, сац ма йина. Муха сацийна. Хьан муха сацийна, хорошо, ди, цхьа кехат гайта, со сопротивление. Нохчийчохь цхьаъ гайта, а сопротивляться деш. И сопротивление сацар ма дац, и закона гӀарчӀ аьлла шай дона, эскар царний вай эшдар ду и. Вай ниц, вай гӀора, гӀора сискал вай совцар ду и. И сопротивление оха сацо шуна алара иза Масхадове йиш ю тахана, йиш яра, сопротивление сацо. ХӀунда аьлча иза хьалхаваьлла вара. Цунна цо бан йиш йолуш бу иштта бара. А тахана цхьа а сопротивление еш а воцуш, кара цхьа хӀума доцуш волу саго, цо сацойла ма дац хьуна сопротивление. Иза дона мохарера вахархо ву и. Ӏедал белхало хуьлийла иза, я дона маьрша вахархо хуьлийла иза, вай гражданин ву и, ву и. И нагахь санна мостагӀчун и дехьа волуш валахьа, иза классический пример предательства ю и. Масала, ахь тахана предательство хӀун ю аьлла загуглить дича, хьоьга лур долу жоп хӀун ду дона? ЦӀа хӀокху агӀорахь хилла волу саг дехьа агӀор ваьлла, мостагӀчун агӀор ваьлла, шен селхана хилла волу шен накъосташна дуьхьал цо болх бахь я тӀом бахь, иза предательство ю эр ду хьуна. Ахь хӀинца хьадалийнарг иза дара. Оцу саге, цунна йиш яц, цунна сопротивление сацойла дац цо. Дан йиш ерг, цунна дан йиш ерг хӀун ю дона? МостагӀчун агӀор дехьа а ваьлла, оцу мостагӀчун царний бусулба нах байар дона, бусулба пачхьалкхан зийдар, и ду-кх цунна карахь дерг, цо динарг и ду. Именно Масхадовс дича предательство хир яцара, Кадыровс дича предательство гӀуллакх хуьлу, иштта боху. Хуьлу дера. Масхадов нагахь санна гӀазкхичун дехьа а ваьлла, со шуна сехьа волу, юха дона, цигахь берш вай бойур бу аьлча, иза хир яра предательство. Амма Масхадовса пачхьалкхан цӀарах цаьрца барт бича дуй, оха шуна дона цхьа уступка йо, масала, цхьа Шамилс цхьа кехат яздира Путине. Открытое письмо Басаева к Путину аьлла, загуглить ахь, интернет чохь гур ду шуна иза. Цигахь Басаевс предложение ю Путина еш дона. Тхо дона, тхо СНГ юкъе догӀун, тхо таможенный союз юкъе догӀун, тхо рублёвый зоне юкъе догӀун бохуш. И уступка ю цо цунна еш. Эскар арадаккхачуьра. Кхетий шу? И ду и коьртаниг дона. Эскар арадаккха дезаш ду дона хьайн махкара. И эскар махкара ара ца даьккхича, хьо дона оккупацехь ву. То есть иштта хьалаваьлла волу саги барт бан йиш ю, уступкаш ваха йиш ю цунна. Амма дона шен махкара мостагӀа араваккха веза цо. ХӀунда дара вай дона, Хасавюртовский перемирие йолчу хенахь цигахь основа основ, краеугольный камень. Бух буй оцу дона, соглашение, бух хӀун бара? Нохчийчуьра эскар арадаккхар бара. Цхьа хӀума дацара хьуна цигахь кхин дона, остановка, хӀун аьлла, боевых действий, цхьа хӀума дацара. Но уггар хьалха дона, билгалдаьккхина, Нохчийчуьра ша долу эскар арадаккхар. И арадоккхуш ца хилча, цунах и барт бац, иза хьуна ден, ца мегаш йоцучун капитуляция ю иза. Иза Хьажлани, Тумсо Хьажлани. Хьо хьайал долуш накъост ма ву. Россино вай дӀакъастича ца хилча, вай дӀакъастар дуй Россиях? Цунах жоп ло. Къастар ду де, дӀакъастар Ӏаш дацар вай. хьо дохьа. Аллаха, Аллаха ницкъах дохьа, цхьа инкарло еш вуй хьо? Аллаха ницкъах инкарло еш вац дера со. Ас хӀун боху? Реально хьажахь бац. Реально, со минута. Хьо дохьа, хьажи, хьо эвлаяийн болх къобал беш вуй хьо? Аллах, эвлаяаш къобал беш ву со, Къуръан къобал деш ву со, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къобал веш ву со. Хьо хьаж вац, Киши хьаж. Иза дохьа тахана дийна хилар, иза декъастан чу цӀа вогӀург хилар, и къобал деш вуй хьо? Хьажал, суна ца хаьа и хӀумаш, хьажех лаьцна хӀумаш суна ца хаьа. Суна Къуръан чохь дерг хаьа, суна пайхамар суннат хаьа, эвлаяаш буй а хаьа суна. И вопросашкахь соьга ма ло. Со специалист вац. Дела, иза специалистчи луш хаттар дац иза, и нагахь санна ахь, хӀан-хӀа, со и къобал деш вац ала хьо оцу цӀахь дохьа, цара цхьанхьа тӀепаза войур ву хьо дохьа иза. Ах, со тӀепаза вайийта гӀерташ ву хьо, вуй хӀинца? ХӀан-хӀа, вац, со, ахь бу дера со дохьа и къобал деш ву, эр ду моьттура со, кхин тӀе иза. Амма и ца элира, иза хьан бакъо ю. Со хьуна цхьа масал дала гӀерташ вара. ХӀинца оцара хӀун олу, Киши хьажа, со масала, Киши хьажа цхьана меттехь дийна а вац, и цӀа а дохьа, цӀа а верзар вац, иза велла дукха хан ю, бохучарах ву со, кхин тӀе. Суна ца хаьа. Цара хӀун олу? Соьга ладугӀа. Цара хӀун олу, хаьий хьуна, со санна волчаьрга? Цара хотту соьга. Ой, ас олу, и муха хуьлу, и дийна дӀалелаш дохьа, цхьана хенахь ваьхна волу цунна цхьа 200 лет хан хила ма еза цунна, цара олу соьга. Хьо Аллахьан ницкъах сатеша хьо, Аллахьан ницкъ бу аьлла ца хета хьуна, и шена лаахь, юхаверза ва, иштта хӀума хотту цара. Иза динах доьзна хӀума ду иза. А ас боху хьоьга, иза ма цхьа саг вац вай вуьйцург. Вай буьйцург тӀом бу, Аллахо боху Къуръан чохь, масане ю кегий тобанаш, яккхий тобанаш тӀехь толам баьккхина. Кхетий, тӀаккха ас иза цара далош дерг хьуна юхадаьлла ду ас, ас боху, хьо Аллахьан ницкъан инкарло еш ву хьо дохьа. Вай Аллахо ма боху хьуна, гарантия ю хьуна елла. Ният цӀанде, ахь деш дерг а дохьа, динарца нийса хилийта, Аллахо хьуна толам лур бу. Кхин цхьа хӀума дагадеа суна, ахь эццахь элира вай нияташ. Вайн хаа ма хаьа, вайн нияташ хьажалахь. Оцу тӀам тӀехь дакъа лоцуш хиллачеран, хьалхабевллачеран, церан нияташ цӀена хилар цхьа а шеко яц хьуна сан. Вайн толам балар, ца балар дуй Аллахо, иза цара деш дерг нийса ца хилар бахьана ду хьуна. Кхетий, церан нияташ цӀена хилла аьлла дог тешна ву со. Оцу шайн цӀена нияташ царна дӀа а бахана, уьш Аллахо декъал бойла уьш. Амма цара деш хилларг дуй, цара вай къомано, массара вай деш хилларг. Иза нийса а ца хилла. Вай деш долу цхьацца хӀуманаш нийса а ца нисделла вай. Цу тӀехула ца белла вайн Аллахо толам. Амма церан нияташ дац оцарна тӀехь цхьа а шеко йийр яцара ас. Аллахо уьш декъал бойла дохьа, Аллахо шайн нияташка хьаьжжина бекхам бойла царна. Диканца. Тумсо. Хьажал, хӀинца паччахьан бакъо яц боху капитуляция. Хьажал, хӀинца иштта частный случай представить йоккху вайша. Примерно, соьга олу Путинс: давай хьайн къам сацаде, сопротивление сацае, давай хьо, вай иштта барт бо шуна, дин леладойту шуна, конституци, законаш хуьлу шу чохь, шун бомбёжкаш сацайо, тӀом сацабо, массо а условиях хӀоттайо шуна, шун отстроить йо шу ерриг экономика, массо а хӀума, хьан къам нормально деха аьлла, суна предложить до-кх. ТӀаккха ас и условия тӀелаца бакъо яц сан сайн къоман дуьхьа, примерно, сан къам спасти дийр ду ас, хӀокху хьалех кӀелхьардоккхур ду ас, сопротивление сацор ю вай, чудоьрзур ду вай. Кхайкхам беш, хьадуьйла, сацайо вай сопротивление. Иштта условия елла вайна, хьадуьйла аьлча, со предатель хуьлуш ву. Хьан чохь мостагӀа волуш, хьуна хьалхаваьлла, хьан амир волуш, ахь и санна долу хӀума тӀелаьцна ахь дой, цхьа а шеко йоцуш муртад ву. Ну, и амир къобалвеш вац со, амир вац. Мел йоккхар йолу хенахь, он жуьжгӀати чуьра, цӀа и мара ара а боккхур боцуш, ну, оццул боьха муртад ву хьо, ахь и хӀума дахь. А сан ният муха хуьлу, ладугӀа, сан ният муха хуьлу? ЦӀена ца хуьлу сан ният. Хьала, ца хуьлу дера хьан ният цӀена. Хьан ният цӀена. Хьан ният боьха муртад ният хуьлу хьан, кхетий? Хьо нагахь санна хьан чохь къам кӀелхьардаккха чай. Хьажал, юха а дона, ас билгал доккху хьуна, билгал доккху хьуна, хьала, дика ладогӀалахь. Хьан чохь мостагӀа волуш чу веана, иза тӀом беш. Хьуна хьалхаваьлла, хьан амир волуш, хьан къоман хьалхаваьлла, цунна дуьхьал леташ. Эцу меттехь иштта положение. Кхетий хьо? Ахь хӀинца ду, цунна цхьа хӀун яздина, хьан эцна ахь, хьо муртад ву, цхьа шеко йолуш. Дин чуьра араваьлла ву хьо, къоман мостагӀа ву хьо, ямартхо ву хьо. Алла, иза амирана, амир я боху аса, и хьал доладалле. Хьажал, вайн томчу багӀераш ду, хьажал, иштта къамел ма дина иза, Ахьмад, иштта. Хьажал, ахь эхь чу кхийсина видеош тӀе ладоьгӀу. Шу питана дагӀераш ду, шу чу тӀом багӀераш ду, и дона а вас сацве, цӀа валавайта вайга Басаев наказать вайта вайга. Вайга Россига иштта объявить дайта вайга аьлча. Цхьа а кепара действие еш ца хилча хьан амиро, сопротивление йийр ю вай до конца аьлла, шен къам уничтожение дохуьйтуш агӀо действовать деш хилча иза амиро. Хьо нийса вац аьлла, нийса воцчохь дуьхьал вала бакъо юй сан иза амиран? Ахь дуьйцург хӀинца харц ду, Масхадовс ца аьлла ша дона, Масхадов, Басаеван наказание йийр яц. Вай ахьам, и цу хенахь. Ну, тӀом дӀа а балийтина, гӀазкхи ара а баьхна бара-кх цо, нереально ма ду цо дуьйцуш дерг. И уже гӀазкхи чохь бара-кх цу хенахь. Масхадов, бацара де, цо и къамел дечу хенахь бацара, и къамел дечу хенахь. Чу бахкале ду-кх, и сацо, и как раз Басаев чу воьду хан ю-кх, и сацавайта вайга ма вахийта, и чу бохуш. Валлахи, ахь кхин цӀа дон, со дош боху, къамел дӀадолон. Дика ду, мегаш ду. Хьо хьайн дуьхьал къамел деш ма ву хьо дон. Шу ма дай йоккха контроль еш. ГӀазкхи чохь а боцуш, гӀазкхи ара а бахийтина йийр ю ша, цо боху олу гӀазкхи чохь а ца хилча, хьо хӀун дуьйцуш ву? ГӀазкхи чохь а болуш, буьйцуш тӀом болуш, хьуьнхахь, уьш вовшах кхетча хенахь, Басаевс ша дина къамел ма ду, я встречался с Масхадовым, он сказал, что он собирается меня судить, я сказал, никаких проблем, дон. Давай сейчас выйдет, ности чу ара ма вевлла, дон, со кийча ву, кхеле ва, дон. И Басаев ша дина тоьшалла ду иза. Масхадовс дина къамел а дац иза. Я аш, и дона оцу Кадырове, цунна версия ю и, хӀунда аьлча Шамиль чу а вахана, тӀом чу беанера. Иза эшпаш бу. Басаев цига чу а вахана, хьан юха а веана, юха шолгӀа дона, цига ша меллаг чу а тасавелла, уьш хьан юха а баьхкина. Цу хенахь а бац гӀазкхи чохь, цунах бахьана дина чу баьхкина а бац уьш. Юха цул тӀаьхьа дона Путин стохе шиъ-кхоъ цӀийна а оьхкуьйтий шайн махкахь. ХӀинца Москва, Волгодонскехь маьрша нах буй и. Юха и маьрша нах нохчаша байина а олий. Цхьана нохчичо шена тӀелаьцна а дац хьуна и хӀума, ша и дина аьлла. Я Нохчийчохь болу цхьана Ӏарбочо тӀелаьцна а дац хьуна и хӀума. Я тахана цу хӀуманах чу баьккхина болу дона, пожизненный хенаш тӀе боккхуш берш, уьш царах цхьаъ нохчи а вац хьуна. Иштта чу бахьаш бу и тӀом. ХӀинца Басаев и Дагестане иштта чу беана а бац иза дона. И хабар ду. А вуьшта со реза ву хьуна ахь бохучунна. Басаеван кхел ян йиш яра и дерригаш. Цхьа шеко яц хьуна. Нагахь санна низам, пачхьалкх низам Басаевс дохийнехь, тхан ворхӀе дас дохийнехь, цунна кхел ян еза, цунна догӀуш долу таӀзар дан а деза, цхьа шеко яц. Амма ца деза гӀазкхичунна. Маре а вахана, дам ца деза гӀазкхи конституци царний. ГӀазкхи эскархоша царний хьа а веана, дам ца деза, Делахь ца деза. Хаза нохчийн къомехь хила ма деза, но нохчийн къомо дан деза шаьш деш дерг дуй. Тумсо. Хьажал. Хотя беговой дорожке хӀотто ца веза, сержант хао ца веза, догӀуш дерг. Шаьш тӀелаьцна йолу конституцица догӀуш дерг. Зуда, йиша, нана, массо а Ӏадда диташ. Да, динехь хаза дона, вай динехь хила ма деза, цунна дан дезарг дан деза, иштта ас ца боху дона, Шамил динарг дика дара ца боху ас. Шамил ша ца бахара ша динарг дика дара цу де далан. Шамилан шена хаьара ша динарг нийса доций. Тумсо, цхьа хӀума ала мегий ас? Ала. Хьажа, Саддам Хусейнов варий, и варий вистхиларг? Вара. Вара. Хьажа, таможня, болх бина ву со, пограничный таможня. Оккхузахь, Кизляре, Дагестане чу бовлий дукха хьалха, 1 километр сов гӀаьскхи чу хӀума баьхкара вайн, тоьхна пост йогӀа а еш, постехь волу, таможнехь волу кӀант вен вуьйш. Сай боде къаьстина тоьхна пост дӀа а яхьана. Хьан сехьа хӀума бовларе гӀаьскхи. ГӀаьскхаш тоьхна, юрташ чу хӀума бовлура уьш, дагахь доцчу БТР-ш чу хӀоьттуш, хьал Ставропольский край, границехь болу нах хьийзош бара цара, хьал фермаш, хӀу цунах, даьхни долу нах хьийзош, бойуш, хийла пастух вийна, хӀумаш хӀунда леладо цу гӀаьскхаша? Дагестане, Шамиль ваха а вахале, хӀара лелош хӀумаш ду хьуна, ас дуьйцуш долу хӀумаш. Ямадаева, явно Патрушев царний, Степашин царний, барта а вахана, оцу Ӏедалехь а дуьйцуш дара хьуна, хӀума оцу метте Хасавюрт дӀа а оьцуш, иза ахь вуьйцуш волу Ахьмад-Хьаьжа в курсе а волуш, иштта дӀа а боьлхуш, встречаться ца деш, 500 автомат хӀун ялар официально гучуелира хьуна и автомат елли, 500 автомат хӀун ялар Степашино. Ахча хӀун делара цу Степашино Ямадаевна? Ямадаев оцу агӀо вац, шу долчу агӀо вац Ямадаев. Жоп лой хьуна, жоп лой хьуна. Хьалвал тӀаккха. Хьо примерно Россия вахархо представить вай, примерно, хьан къам ду-кх Россия, именно хьан пачхьалкх юкъе. Иштта представить хьан. Догахь хьуна хьан экономический, хьан географический, массо а кепара интерес ю, я йолуш йолу. Уьш нарушать еш, дог цхьа пачхьалкх ю-кх. ТӀаккха ахь хӀун дийр дара эцу пачхьалкхана? Иза цунна жоп ло, жоп ло. Цара хӀун дина и ба? Цара хӀун дина ба? Цара шайн къоман экономический, кхин йолу шайн къоман интерес ю, именно Российский Федерация, именно латта оьшуш ца дина, нефть оьшуш ца дина. Шен мер кӀелахь, шен угроза ца хилийта, Арлан. Цхьа угроза яц, именно, мо цхьа угроза яц, агентов ву элар Степашино, ой, Патрушево, официально. 40 тысяч агентов вара шайн аьлла. Метти чохь лахахь цхьана карайийра хьуна цуьнан старый видеош. 40 тысяч агентов. И ахь вуьйцучул Ахьмад-Хьаьжа вуй, агент Адам аьлла дуккха дуьйна, 90-х годов дуьйна церан стукач ву хьуна, вас тхайо. Церан эт дуьйна стукач ву хьуна, агент Адам. Ахь дуьйцуш долу хӀума суна ца хаьа хьуна, ахь дуьйцуш долу хӀума суна. Хьуна ца хууш хилча, вай, вежарий, вай цӀа юха, вай теми тӀе юха даьккхина йиш вай дона. И тӀом болабалар хӀинца оцу дуьйцург. Оцу нормально хьаяхьаш ю и тема дона. Цун верси, цун жоп а луш, иштта хьадаьккхина йиш вай. КхидӀа хьайн вистхила хьо мила ву, Саддам Хусейнов. ХӀинца аьлла долу хӀума дуй, и тӀом чу беънера цара аьлла. И цара беана ца хилар хьуна билгал даьккхи хьуна. И цхьана меттехь официально а хроники хьо хьаьжча, и Дагестан чу баханера аьлла, чу баьхкина бац хьуна, иштта цхьана меттехь. И жа дона, Москва эккхийтина долу цӀийно, Волгодонскехь, Каспийскехь, шаьш шайн цӀийнош лелхийтина, аьхка чу баьхкина боху. Итё? Суна ца хаьа иза, и верси, иштта верси хезна суна, кхечу кепара верси хезна. Хьажа хьо дуй, хьо, хьа кхечу Цундела хьо хьажа Россия интерес муха ю цигахь? Россия интерес муха ю? Сан интерес ма яц иза до, сан къоман интерес. Муха яц, хьан лулахочун интерес, хьан интерес муха яц? Хьо цунца вазвала везаш вуй? Сан лулахочун со до нохчи хилийта ца лаьа, со русифицировать вала, ас хӀун дан деза до? Итё, ас ларъян ца еза церан, ас сайга ларлуш йолу интерес ас ларъян еза. ХӀинца вай русифицировать деш ду ба? Са шеко яц. Хьажалахь, хьажалахь, вай руси ас дац ба, ас дал дон. Хорошо. Цхьа нохчи маттахь, вай дона, цхьа журнал, цхьа газет цӀе яккха суна, нохчи маттахь деш. Журнал, газет ца дуьйцу ас, вай русифицировать дан ца гӀерта. Цхьа телевидение ала соьга дона, нохчи маттахь йолу. Ва, собар де, вай государственный мотт бийцарх вай русифицировать деш дац вай. Вай дон, вай махкахь, нохчи маттахь, вовшийн кехат яздеш дон, цхьа пачхьалкх меже йийца соьга дон, министерство. Яккха цхьаьна цӀе. Школехь нохчи мотт Ӏамош бу-кх, примерно. Нохчи мотт даже, нохчи мотт, нохчи мотт урок ю. Нохчи литература ю. Хаза он, даже иза обязательно яц. Ставить, да, а дац ала вай, ну, деш. Валлахи, ду. Ала, дац, ас ала, мо дац. ТӀаккха хьажал, кхин цхьа хӀума дон. Нохчи къам гӀиллакхаш дӀадохуш дац бахи, маца дуьйна хилла нохчи къам дона, шен зудчун бага Ӏайг Ӏуьттуш, массо а дон, дийна дуьненна дӀа а гойтуш, зудчо юха майрачун бага Ӏайг Ӏуьттуш. Ва и именно политически лело деш хӀума ду. ТӀаккха хӀинца гой, политически, вуно тӀаккха дан ма дуй, и хӀуманаш лела нохчаша юкъа цӀа магийна доцуш. Бусулба динехь ца мегаш дуй? Бусулба динехь ца мегаш дуй? Дац, дац. Бусулба динехь ца мегаш дац. Амма вай хӀинца дуьйцург нохчалла дац? Соьга хаттийта я, соьга оллийта я? Ас далилаш ца даладойта ас соьга. Вай русифицировать деш ца хилар. Вайна хьужарш йина, хьажал, хьужарш йина, хӀора шера эзаршкахь Къуръан Ӏамош дӀахуьйтуш бераш ду. Вай почти 30% молодёжи вай Къуръан хууш хир, примерно, лет через 20. Русифицировать дар шаг ю и. Вали. А мича ю цига, нохчи мотт бу царна цига Ӏамош, Къуръан ду цига Ӏамош? Къуръан ду Ӏамош, хьо русифицировать веш хилча, хьо Къуръан Ӏамор дуй? Вай Ӏамор ду дера, гӀазкхи Ӏадат ши, гӀазкхи гӀиллакхаш довзийтари, а дуьйцу Къуръан Ӏамдари, хьоьга дуьйцург ду, нохчалла ду дӀадоккхуш дерг, накъост ма, ма дийца ас Къуръан. Ва, хьан нохчалла иштта дӀа хӀунда долу бай вай-м? Хьан нохчалла, хьан семья чуьра дӀа ца даьхча, дӀадала дезаш ма дац, хьан семья чуьра. Ма дуй иза, и ма дуй, хьан семья чуьра дӀадаккхар ду, хьуна хьагойтуш, паччахь ву бохуш волу, ваха ина, ца гу ду, шен зудчун бага Ӏайг Ӏуьттуш. Цунна бага Ӏайг Ӏуьттуш, цунна зуда ю. Кхетий хьо ду, бераш ловзадеш ваха ина ду, хьуна и хӀара иза ду ду, хьуна гӀиллакхаш бохуш, хьуна Ӏамош хилча. Вай дӀадолу дера хьан чуьра. Цунна мегаш хилча, суна а мегар ду иза олий хета. Кхетий хьо? Иштта дӀадоккхуш ма дуй? Украина хаттар. Нохчий мотт буй, иза уггар хьалха и мотт дӀабала, дӀадолуш ду, гӀиллакх дӀадолу, ша долу дон къам дӀадолу, мотт бу ларбан безаш берг. И мотт ларбеш цхьа меттиг гайта суна Нохчийчохь. Ай, примерно, шу Европе да, шун условия ю цига иштта, Ӏамо боху. Шу Европе да, иштта условия ю шун цига. Я ма яц. Европа ма яц, Россия, хьалла, Россия уггар воле условия ю. Нохчашна, бусулбачу нахана уггар воле условия ю Россия. Тахана цхьа дуьненахь хьаьжча. А муха хьуна, дуьнен чу Ӏийна хууш ду хьуна иза, муха бац? Муха. Именно шу цигахь долу законаш, хӀокху долу законаш, церан конституци, хӀокхеран конституци сравнить дича, церниг цхьа иблис дац, цхьа уггар цхьа чӀогӀа иблис дац. Цунна конституци ю-кх цара хьайохьуш вайн нохчий. Именно хӀинца шу цига дигга, шу цига дахана, шуна шу берашна внедрять йийр ю. ГӀазкхи конституци, Джабраил Малики конституци ю. ГӀазкхи конституци ю. Вай Къуръан ду-кх вай, шариат ду-кх вай. Вай Къуръан ца леладойту, шариат ца леладойту, конституци ю. Ва кхузахь дац Къуръан ца леладойту, шариат ца, кхузахь леладойту. Хьай паргӀат леладе. Мо, а берашна школехь хӀун Ӏамадо цигахь? Дела, а гӀазкхи школехь хӀун Ӏамадо сан берашна? О, хӀокху Нохчийчохь школехь хьуна нормально. Нохчийчоь ма йийца, накъост, ахь цкъа гӀазкхи, Оьрсийчоь юьйцу ахь, Европа юьйцу ахь. Ва Россия ма ю хӀара? Россия яц хӀара? Россия пример ю-кх хьуна, хьуна Нохчийчунна хьан вола, хьайн къоман юкъа хьан воле, хьайн ваха а боху хьуна, сопротивляться ца деш, именно Россия дуьхьал пропаганда ца лелош, Россия дуьхьал дохуш долу хӀумаш ца лелош, хьайн свободно ваха, хьуна цхьа ма дац, хӀума деш ма дац хӀокху. Не, иза бакъ дац хьуна, свободно ваха. Во, во, бакъ дац. Цигахь свободно, хьажалахь. Масала, хьо дона, хьайн ма-луъу дин леладан йиш юй хьан цигахь? Йиш яц? Ю дера, дера ю. Дела яц, валлахи яц. Масала, со просто сайн маж лелош ву аьлла дона. ХӀара ша болу хьовзам бина-кх суна. Яц дера, хьуна лиъча лело йиш яц хьан. ХӀу Европехь хьуьга цхьаммо дона, хьан маж иштта хӀун дуй, а дин иштта хӀун леладой ца боху хьуьга. Вай, хьуна хилла гӀерташ, цхьа частный случай ю хьуна. Вай муха частный случай ю, вай байина болу нах дона, вийна волу Турпал Исраилов масала дона. Иза хӀун аьлла вийна да? Хьо, муха бу хьай хьуна, хьажа? Шу каждый реза волу хьаьжча, цхьацца экстремизм лелийна хуьлу-кх шу каждыйниг ца волу, да хьаьжча, хӀара хилла, важа хилла. Ас лелийна йолу экстремизм тӀаккха йийцахьа шуьга. Ахьа лелийнарг суна ца хаьа, бесанчара лелийнарг яц, именно уггар бехке воцуш стаг хьо хета суна царна юкъахь. А мегар а Турпал Исраиловс лелийна йолу экстремизм йийцахьа шуьга. Суна ца вовзий, ахьа цӀе яьккхича, хаза. Хорошо, а экстремизм лелийначу цӀе йоккхур яра ахь суна? А? Цхьа лелийна хуьлу бах, ахь гайта, мила ву и цхьа лелийна, экстремизм лелийна? Экстремизм хӀун ю вай, хьажалахь, экстремизм хӀун ю хьовса деза вай? Пример, Россия чохь волуш, вехаш волуш. А Россия тӀебаккха беза, Россия дуьхьал, вай независимость хьаяккха еза вай, иштта къамел дича, оцу пачхьалкхан интересаш йохо гӀерташ, именно. Валлахь, и къамел дан ваьхьаш вай цӀахь цхьа а вац, но и къамел дина чувоьллина стаг суна вообще хезна а вац. О, да, Ӏадат группи чохь, примерно, бераш эццахь, Нохчийчуьра, и Нохчийчу охьахевшина нах болуш, пропагандировать деш дерг экстремизм яц, хӀун хуьлу и тӀаккха? Нохчийчохь, мила ву цигахь Нохчийчохь? Мо Нохчийчуьра хьан ца лецира именно, Нохчийчуьра бераш дара хьан лец, аша Ӏехадина, аша ледина. Маца лаьцна, сон Беш лаьцна, церан зударий, йижарий бара лаьцна, царна иштта эли. Церан гергара нах буьйцур бу, Ну, оцу юкъерчу болу нах бара, примерно, хӀокху, примерно. Нахал ца гӀардаьлла долу хӀуманаш дуьйцу вай. Кутаев Руслан. Цо хӀун экстремизм йинера? Мила дийца со, хӀун дина цо? Цхьа цӀе яьккхича, дуьненна а девзаш долу хӀуманаш ца девза хьуна, цхьаьний ца девза. Хьуна Путине Кутаев Руслан со мила ву ца хаьа, вуьйцуш ца хеза суна. Кутаев Руслан дона, конференция йина 23 февраля, вай нохчийн къам цхьа а бехк боцуш дӀахьажийнера дона, бусалба къам долу дера. Аьлла а аьлла. ДӀа а вигна, етта а йиттина, цец а ваьккхина, юха дона, къомал дона, буц кхоьссина дона, диъ шарна чу велира. И ву Кутаев Руслан. Бусалба къам долу дера, аьллера цо. Аьллера, иштта аьллера цо дона. Цунна къамеле ладогӀа а мегар ду хьуна. Выступление Руслана Кутаева. Бусалба. Вай меттехь харц ца хуьлу тӀаккха. Бусалба къам долу дера ма ца вига. Хеза хьуна, мегар ду, и даже харц хилийта, тӀаккха экстремизм ю цо йинарг. О, цхьана кепара законехь ца догӀуш экстремистский хир ду, иза ца дойс сон закон. Законехь догӀуш дац, цу тӀехула чу вала ца вийзи тӀаккха дона, къоман хӀун кхуьуш ю цунна кисан? Ахь хӀун дуьйцу дона? ДӀавала, ша ву цхьа къомал оьзан, и накъост дӀавала. Оццул, собарде, хаза, собарде, юкъе ма гӀерташ дона. Хьуна ладогӀа ца лууш верг вуй, араваьлча хьанна, цхьа а галдаьлла хӀума дац шуна, юкъе ма леллаш. Ахь бах, чӀогӀа маьрша ваха меттиг ю бах ахь, вай, субханаллах, дош аьлла аьлла, хьо чу вуллуш хилча, дона, ма чӀогӀа маршо ю шу цигахь. Аллах, Тумсо, дика ду тӀаккха. Хьо хӀинца Швецехь ву, суна хьахаарехь, Швейцарехь ву хьо. Вуй. Швецехь ву, Швецехь ву. Швецехь ву хьо. Эцу Швеци законаш дуьхьал догӀуш цунна цхьа именно цхьа хӀума дийца, пропагандировать де, хьайна хӀун ду хьажа, хьо чу вуллур ма ву. Вот и ма ду иза, хьо дукха вахарг, хьо ца кхетарг дуй. Ахь низам дуьхьал хӀума дича, хьуна таӀзар дича-м, хьо, ахь ловр дара и. ХӀетто хьуна-м хаьа, и дан ца мега. Амма низам дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀума дича, кхин шайн дан хӀума хьуна ца хилча, кисан къомал таӀийна хьо чу вуллуш хилча, иза низам ма дац. Оцу тӀехь ца кхета хьо дона. Кху Швецехь ас низам ца дохадо. ХӀетто, ас и дохадахь, кхара суна таӀзар дийр ду. Дийр дац, кисан къомал кхоьссина. Шайн дона низамехь дан догӀуш дерг дийр ду цара суна. Ас суна тӀаккха со дона ларвала суна хала дац, хӀунда аьлча дихкина долу хӀума суна хьан билгал доккху дона, и ца дичхьана со ларло. А нохчийн къам дона, бехк боцуш хьажийна аьлла аьлла, кхин шайн дан хӀума ца хилча, кисан къомал таӀош хилча, иза маршо ма яц. Иза-м сийна цӀе ма ю. Ва, хьан таӀийна цунна кисан къомал, именно цхьа частный случайшций именно Ӏедал сравнивать ма де, эца дӀахӀоьттина. Проблема хӀун ю хаьий хьуна, и частный случайш, и а юьйцучул частный случайш уьш мел ю хаьий хьуна, и Аюб Титиев хьалаца, иза ву хьуна кисан къомал таӀийна чу ваьллина. Ва, а каждый человек цаьрга хьаьжча, уьш бегге экстремизм лелийна гӀуллакх, хьожа хьо, именно, хӀара накъост хӀун дина те? Аша до цхьа чу кху сакхо хӀун дина те аьлла, хьаьжча экстремизм лелош бу. Хьан верза дона, хьо хӀинца, хьо харц дерг дуьйцуш ма ву хьо дона. Ас хьуна Кутаевн цӀе яьккхи, цунна экстремизм гайта эли ас, ахь ца гойту. Ас хьуна Титиев цӀе яьккхи дона, Титиевн экстремизм гайта, ахь ца гойту. Ас хьуна со гайта, бах, суьйцу йолу экстремизм гайта, иза а ца гойту ахь дона. Ас хьоьга дона Турпал Исраиловн экстремизм гайта, ца гойту ахь. Хизир Ежиевн экстремизм гайта суна, ца гойту ахь дона. Ва хьуна кхин маса цӀе яккха ахь гайта суна, мичахь ю? Ну, хӀинца хьоьциг гайти вай? Хьоьциг. Гайта? ХӀинца хьо на данный момент примерно хьо чат чу ваьлла, а Россин дуьхьал догӀуш къамел дича экстремизм хуьлу-кх по отношению к России. ХӀинца ду иза, хӀинца-м суна хилла, хилла яьлла. 7 шо хан яьлла. А цкъа дуьххьара со, Ну да, нах призывать хӀунда бо аша эцу балхе, собар де. Ахь нах эцу экстремизман призывать хӀунда бо, и нах хӀаллакбайта хӀунда гӀерта хьо? Именно. Вай тӀом бер болу, вай къоман цӀий Ӏенар долу некъа тӀе хӀунда гӀерта хьо? Цунна жоп ло да. Хьо хеташ ву хьуна? Хьо мазийча шо ду хьо нах призывать беш. Нах призывать беш ву хьо именно, Ӏедал. Призывать беш ву, призывать ву бо. А? Нах призывать бара, нах цхьана хӀуманна тӀе кхайкхар дуй. Да, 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 ду. Нахе хӀара, ХӀара харц ду шуна, хӀара бакъ ду шуна, хӀокхара эш буьту шуна, хӀара иштта дацара шуна алар, и призыв яц, и хаьий хьуна. Ас тхуна призыв йина меттиг гайтахь суна, ара а довлий, хӀара де, тхуна тӀом бе, хӀара ве, аьлла, цхьа меттиг гойтий ахь суна? Ва Дела, шу чарч ладоьгӀуш, шу чохь мел гуллуш верг, именно призыв еш хӀокху нах, именно. Сан чате ахь, хезий хьуна, ахь сан чате ладоьгӀча, хьуна цӀа призыв хезар яц. Хьасани чат ладоьгӀуш. Хьуна сан чат чохь хезар дерг хӀун ду? Бакъ дерг бакъ хилар, харц дерг харц хилар, ямартхо ямартхо хилар, къонах къонах хилар, турпалхо хилар. И хезар ду хьуна хӀокху чохь. ХӀокху чохь цхьаьнга тӀемаш бе олуш хезар дац хьуна. Я ара а довлий, ле бохуш хезар дац шуна. Ну, и деш верг харц ву-кх тӀаккха, вуй? И деш верг харц некъ кхойкхуш ма хуьлу. Хуьлу? ХӀун деш верг? Призыв еш, именно, адам. Нагахь санна ша ара а ваьлла, хезий хьуна, нагахь санна ша ара а ваьлла, хьалха а ваьлла, юха шена тӀехь цо кхойкхуш баций, нах ша цхьанхьа кӀедчи ваха хиъна цо нахе цхьа де бахий, и харц луьйш ву хьуна, цхьа а шеко яц. Вуй? ТӀаккха хьан берг последовательш харц луьйш хуьлу-кх? Сан последовательш хуьлийла дац хьуна, ас юха бан, ас дин меттиг гайта, тӀаккха дуьйцур ду вай. Иштта нона хьо. Именно, хӀинца со тен реза вац ахь дуьйцучун, именно. Хьо хӀаваъ тоьхча ву хӀинца. Предательство ямартло яц, именно, ямартло хилар боху бац. Шен къоман хьалха ваьлла, шен къоман жоп делла, шен къам цхьа маршоне кхайкхича, и ямартло ю боху хӀума, и вообще харц хӀума хуьлу. Маршоне кхайкхича боху, ахь хӀун дуьйцу хьо? Хьо дон, ахь инзаре харц хӀума ю, ахь юьйцург дон. Маршо, иза свобода ю и. Ахь бах маршоне кхайкхина, маршоне цо муха кхойкху? Цо лайш хила аьлла цо нохчийн къоме. Царах гӀазкхи лайш бина цо. Тахана лайш санна чу. Со лай ву ба гӀазкхи. Тахана гӀазкхи интерес бахьана дон. Бойуш бу цара нохчийн кӀентий. Кхетий, дӀа чу а кхойкхуш. И дина цара, и ю и маршо дон. Дика ду хьажалахь. Нохчийн кӀентий бойуш бу ба. Хьасан бойуш бу, иш бу, дика ду. Нохчийчоьнан цхьа, примерно, цхьа Польша тӀелаьцна, примерно, Нохчийчоь, я Турция тӀелаьцна, я кхийолу пачхьалкх тӀелаьцна. Россино шайн войскаш, шайн гӀазкхи бохкуьйтур бац вайн, баций? Нохчийчоь, Польша тӀе муха летта хьо? Цхьа любой, цхьа Грузия тӀелетта хуьлуьйту вай, дика ду. Грузия тӀелетта. Грузия Нохчийчоьнна тӀе ца летта, Грузия тӀелетча хилахь, иза Оьрсийчоьнна тӀелетар ю. Именно, Нохчийчоьнна тӀелетта кхе. Тахана Нохчийчоь я яц, хьо дукха. Я, хӀа, я яц. Яц, Россия ю, в составе России ю. Вот, тахана, цундела Нохчийчоь тахана цхьа а тӀелетар волуш вац, гӀазкхашна тӀелетар ву ша. ТӀе жоп ло тумсо, хьажалахь, сайн хьал хьажа со. Именно, хӀинца суна примерно аша еш йолу призываш яц, именно Ӏедал дуьхьал йолу призываш, суна ца оьшу, суна примерно. ХӀинца долуш долу. Ас къамел дойтар дац чохь, и харц къамел деш дон. Ахь цхьана меттехь билгал ца деш. Мичахь ву со харц? Мичахь ву со харц? Призыв цкъа билгал яц. Ахь йина ма ца бац. ТӀаккха соьга къамел ма де, аша еш призываш боху. Дика ду, дика ду, аша еш аьлча, хьо юкъара дӀаваккха вай, Хьасан вуьйцу, примерно, Хьасане. Ца вуьйцу, я Хьасан ца вуьйцу, дон. Хьасанца еш ца хеза суна цхьана меттехь призываш. Соьга йина Хьасане чат чохь лично, иштта призыв бегге чохь, реза хуьлуш хьажалахь. Хьо ара а вале, Кремле вай эккха боху соьга, даккха гӀазот хир ду хьан боху соьга. Дера ца баккха иза хьоьга, Кадыровс баха иза дон. Цо бара, Масхадов Анзориг хьа а волий, эккха бара. И призываш цо йо, Хьасанца йо. Хьасанца дон, ша хьалха а ваьлла, ша деш долу хӀуманна бен дон, нах тӀе ца кхойкху Хьасанца. Вайн цхьана меттехь гина дац цо кхойкхуш, кхетий. Цундела Хьасан ма вийцу, Хьасане чат чу сан запись ма ю, билгал, цхьана меттехь Хьасанца дон, хӀокху меттехь призыв йина, цхьана нахе дӀа а гӀой, лелха аьлла дон, я хӀара де аьлла меттиг ахьа гойтий, тӀаккха дуьйцур ду вай. Суна ца хезна Хьасанца къамел. Дика ду, да, дика ду. Именно сайн хьал хатта ас. ХӀинца примерно суна хӀара деза со къома, примерно гражданин ву-кх со, нохчи ву-кх со. Сан бакъо ю цхьа харжам бан, шу санна. Шуна в составе России хила ца лаьа, суна лаьа, примерно, в составе России хила долуш. Именно эца Европе культура чу ца йогӀуш, боьха культура чу ца йогӀуш, вай къам лардала лаьа суна эца европейский культурех. Суна и лаьа, примерно. Европейский культура Нохчийчу мила ву? Европейский культура Нохчийчу хьаяхьаш ю. Нохчийчу цкъа Европе цхьа эскархо гиний хьуна хьа а веана, шен культура яхьаш тӀом беш. Вай Нохчийчу шен культура яхьаш 400 шарахь гӀаьскхи бу вайца тӀом беш. Европа хӀун дан юьйцу тхо юкъа? Хьуна тхо Ӏовдал хета. ХӀинца дика ду, аша дуьйцуш, аша кхойкхуш болу некъ буй именно, нохчийн независимость бохург дуй? Примерно. Суна и ца деза, суна хӀунда ца деза? Вай нохчийн цӀий Ӏенар долу дела. Именно. Аша дуьйцу некъ, вай нохчийн цӀий Ӏенар ду, суна ца деза, сан иштта харжам бан бакъо юй сан, йиш юй сан. Со тӀаккха мунафикъ хуьлу. ХӀинца Ӏен деш дац иза Украине? Со мунафикъ хуьлу. Хьо, хьан харжам буй, оцунна резам ца хуьлу со? Хьайн бакъо ю хьан, хьайн луъург хета, лаа, цу тӀехь шен. Ну, тӀаккха мунафикъ ма ца доху соьга, дой? Дела, иза бакъдерг дийцича, хьуна дин хаттар ду, суна цунах иза дона хьуна цхьа контрольный хеттарш дан дийзар ду сан. Дин агӀор, кхетий? Ниет нийса ма дай сан, сан къоман дуьхьа ду сан ша дерриге хьажалахь. Иштта ниет ду. Иза, хӀа, нийса ца хуьлу иза дона. Ну, суна хӀинца дин агӀор и керча ца лаьа суна. Ну, хьа, ас хьуна хӀинца контрольный хеттарш дийр ду дона, хьо Нохчийчохь масала дона. Хьо гӀазкхийн низамаца, низам лелийта лууш ву хьо дона, я бусалба нехан низам дона, АллахӀан низам лелийта лууш ву хьо аьлла хаттар дан деза сан хьоьга. А дуккха дахло вайшинна къамел, кхетий хьо? Ну, иза хаттар дича, любой чу эр дой, де, бусалба. Ас хьоьга доцца жоп ло. Ас олу хьоьга, хьайн луъург луийла хьуна, хьайн луъург хетийла хьуна. Кхетий хьо? Хьоьга ма хийта ма ца баьхьи, хӀокху чохь нахана ахь бохург, ахь бохучуьнга ладогӀийта вай, хьуна жоьпаш ло вай, хӀунда деш ду вай иза? Нахе харжам байта. Нийсачун тӀехь мила ву техьа? Нийса дерг олучуьнга мила ву техьа? Ша олучун тӀехь ши последовательно мила ву техьа? Кхетий хьо, тахана цӀа дона цхьа кхайкхамаш беш дона, цхьаъ ваьккхина, нохчий кӀелхьарваккхар вай некъ бохуш къамел деш, юха цул тӀаьхьа дона нохчий пачками Украине дӀа а хьийжабеш дона, бойуьйтуш берш. Иза муха хуьлу, последовательность юй иза дона? Я дона мунафикъал ду техьа и, я эш бу техьа цара буьттуш? Кхетий хьо, цхьа нохчи ваьккхина кӀелхьарваккха бу тхан некъ а бохуш, юха нохчий шишнаш тӀе хьийзаш беш дона. Беговой тӀе бохуш, хечеш йохуш. Нохчий кӀентий бойуш дона. Царна ток етташ. Иза, и буй, и ду техьа и нийса дерг, кхетий хьо, нахана и хаийтар ду-кх вай бохург. А хьуна хьайн луъург лаа, хийта йиш йолуш ву. Не только и лаа, и хьоьга и даам олу. Суна, сан мнение муха ю. Вай къам дерг цхьа низам де доху. Вай къам ма цхьаммо хьийзор дац, цхьанне паьтта йийр хӀума дац, цхьа низам тӀехь хилча, вай юкъахь именно экстремизм вовше дуьхь-дуьхьал боху хӀума дӀадер ду вай юкъара. Арлахьна. Ткъа вай къам примерно тахана голосование йоккху вай. В составе России да лаьа шуна иштта долуш. Я дӀакъаста лаьа шуна, дӀакъаста, оха шу стом боккху, оха шу дӀа ца къастийта аьлла. Иштта вопрос ду. ХӀун хоржур ду вай къомо? Вай къомо маьрша дахар хоржур ду-кх дона. Муха бара, юха Аллах, харжам муха беш бара цигахь? Харжам муха бу, Арлахьна? Иштта харжам бу хьуна. В составе России ду, да, харжам бу хьуна. Юха именно нохчий шариатский республика хуьлуш, хӀинца в составе России таханлерчу дийнахь ма-дарра вай дехаш ду, только хӀара вай цхьана низам тӀе а даьхкина, вай голосование хила примерно вай России в составе дахахь, вай эц низам тӀехь вай дерриге а къам а реза хилахь, примерно вайна юкъара дӀадолу кхин разногласиш дӀайолу вайн. И цхьа харжам бу хьуна, именно, ахь и харжам бахь, вай массара и харжам бахь, вай юкъара разногласие дӀа а яьлла, в составе России кхидӀа дехар ду вай, примерно, вай дин Ӏамош, вай хьуьжарш еш, кхетта вай. Дальше, ала, вала. Важа муха ю, важа вариант. Ну, хьуна догехьа именно России составе юкъара дӀавала вариант ю-кх хьуна. Только эцу вариант юкъахь хьоьца тӀом бу-кх хьуна латтош. А муьлхарг хоржур ду вай къомо? ТӀом хоржур бу я хӀинца иштта даха харжур ду? А и харжам, хӀинца ахь хӀоттош болу харжам, и нийса харжам хетий хьуна иза? ХӀокху агӀора дойуш ду шу? Ас хӀоттош болу харжам нийса бала бац, хьуна елла условия и ю-кх. Хьоьга нийса ду дац. А, ма ло суна и условия, кхетий, со реза вац хьан условияшна. Ас кхечу агӀор хӀотто лаьа суна условия. Аха, хьо и условия ца хӀоттийта, хӀунда аьлча догехь кхин мошкана а. Вайга муха кхин хӀоттийта, ду, вай хьовсур ду. Хьуна еттар йолуш. Хаза хьуна, вайга муха хӀоттийта, ца хӀоттийта, вай хьовсур ду дона. ХӀинца ахь луш йолу Ахь луш болу харжама хьан ловзарах со ца ловзано. Иштта хилча муха хир дара. ХӀан-хӀа, иштта хир дац. Муха хир ду хьовсур ду вай? Муха а хуьлуш хилахь а харжама, амма маьрша долуш бан безаш бу цу харжам. Чохь гӀазкхи эскар долуш бан йиш яц, иза харжам ца хуьлу. Цундела цкъа къам маьрша а даьккхина, юха лур лал беза, оцу къомана харжам бала беза тӀаккха. Кхетий, тӀаккха оцу къоман хӀун хоржуш хьовсур ду вай. Тумсо, и чохь войскаш долуш, гӀазкхий болуш, харжам бан йиш яц аьлла, мича тӀетевжина боху? Иза муьлхха а низам тӀетовжина. Цхьа динехь цхьа ца мегаш хӀума ца хета суна. Динехь а мегаш дац иза. Динехь а дон иштта харжам лоруш бац. Иза хьо эша а вен чу, собар де. Собар де, хьо мостагӀа, субханаллах. Дика ду, дика ду, ладогӀа. Мегаш дац иза дон. Динехь а лоруш бац иштта бина болу харжам, харжам хийташ бац иза дон. Дуьненан юккъехь лелаш долу низамаш царна къобал деш бац. Россия шен, Россия болу низам царна кхочуш хуьлуш а бац. Низам муха бу до, хьалхаваьллачун луъург ду низам, примерно. Цо боху хьалхаваьллачо. Иза до, хьо боху, шен пачхьалкх интерес, ша трогать ца вуьйту боху. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Ахь хӀинца аьлларг дарий до, хьалхаваьллачун луъург ду низам. Иза тахана дӀахӀоттийна йолу лай амал ю иза. И дац низам, хьалхаваьллачун лууш долу низам. Лайши хьалхаваьллачун хуьлуш дерг ду, и элан луъург ду низам. Лайши бен хила дац и хӀума. Нохчийн къоман юкъахь цӀа а хила дац хьалхаваьллачун луъург ду низам. Кхетий? Цундела и, хӀинца и ма ду хьан гойтург ду хьуна, ахь бах, нохчийн къам русифицировать де. Ду дера, хьо ду-кх масал нохчийн къам русифицировать деш хилар. Ахь дуьйцуш долу тахана нохчашца догӀуш долуш долу хӀуманаш дуй, хьалхаваьллачун луъург ду низам. Маца дуьйна ду и хьалхаваьллачун луъург? Маца Кадыров веанчу дуьйна дӀа ду-кх и? И валли цӀа а хилий нохчашна юкъахь? Даим ду-кх паччахьо аьлларг низам, паччахьо аьлларг. Цхьа паччахь вийца. Муха цхьа паччахь? Хьо халифат хьаьжча, хьо халифат хьаьжча, примерно. Халифат ма йийца, нохчийн къам ду дуьйцург ду. Хьо ма гон ду халифат чу. Хьо паччахьо аьлларг низам ца хуьлу? Хьуьца вай шимма дукха дийца моьтту суна, къийсам бу хӀара хӀинца, цхьа пайда ца го суна, кхидӀа ду, нахе хеттарш дойтуш вай, дийцинарг йоккха а яц. Цундела нахана на размышление дуьйцуш ма дай вай хӀара. Всё, хӀинца девлла вай, хьуьца вай дийцина девлла хьуна, хӀинца ладугӀур ду. Дика ду, да, ладугӀу ас ша, аш дуьйцучуьнга. Со реза воцчу аш юкъа эккха меги со, хаттар дала меги ас шуьга? Блокировать вийр ма вац аш? Блокировать вийр вац, иншаллах, ахь низам доху ца дича хьуна. Да, мала. Дика ду, да. ЛадугӀу ас шуьга. Сам связь, шу воккхавелла паччахь, признавать веш ма вац, маьрша къам ма ду. Маьрша къам воккхавелла паччахьна луъург дийр ма дац. И шу ду воккхавелла паччахь волу, цунна луъург ду, дин дийр долуш шу ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хьаьжа вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Соьга дош лойш соьга, вистхир вара со цхьа ши дош. Муслим, собар де, айн хала дац, цхьа ши-кхо хаттар дайтиш, со вообще кхин къамел дан дагахь вац, просто хьуна ладугӀуш. Мегаш ду, мегаш ду, Муслим. Мегаш ду. Садам Хусайнов, ас цхьа кхо-диъ хаттар дийр дара хьоьга, жоп лур хилча суна. Жоп лур дуй ахь? Хаттаре хьаьжжа хӀара ду. Сайн даллахь ма ду аша. Ца даллахь, ца даллахь. Садам, маша ду, мел хан ю? Ну, почти 40 шаре воьдуш ву-кх со. Муха? 40 шаре воьдуш ву-кх со, 40 шаре. 40 лет. ЦӀера мичара ву? ЦӀера мичара ву хьо? Юртара мичара ву хьо? ЦӀера мичара ву, и хаа ца лаьа хьуна, суна нахала вала ца лаьа. Ну, ахь дуьйцуш дерг, собар де, Садам, ахь дуьйцуш дерг, Садам, ахь дуьйцуш дерг цхьа дош хеташ, цунах эхь ца хеташ, иштта хьо хилча, хьо просто цӀера мичара ву ала, кхин хьан цӀе, фамилия хоттуш ма яц вай. Мичара ву хьо цӀера? Ва, цӀера мичара ву дийца ца лаьа суна, со маьрша вита а эца. ХӀума ца лаьа хьуна, хьуна эхь хета ахь дуьйцучунах, эхь хеташ ву хьо, цӀера мичара вара бара, хоттуш ма вац. Ца хета, ца хета, сайн позиция любойчун дӀахӀоьттина, глазу на глаз любойчун юьйцур йолуш ву со сайн позиция. Ну, хӀокху чохь хӀинца глазу на глаз ца дийцало вай шайна. Хьай, хьо цӀера мичара ву хеташ, хӀинца хьо санна нах мичахь Ӏаш бу, мича юьртара бу, мичахь кхиъна аьлла. Просто. Со санна нах хӀара Нохчийчоь мел ю бу, кхетий хьо, тхуна хӀара мегаш ду хӀара хьал, тхо реза ду хьалана, вай къоман пайде ду аьлла, оха тӀелаьцна ду хӀара. ТӀаккха шу тхуна дуьхьало еш ду. Кхетий шу? Ма яйша тхуна дуьхьало боху, тхо даха дитайша, юха питанаш ма тийсайша боху шу. И хьо волу Нохчийчуьра со а ву, ткъа аса а боху, суна луург нохчашна лаьа аьлла. Цундела иштта цунах гӀуллакх ца хуьлу вай. Ахьа хьо, короче, ца олу, а ца олу хьо цӀера мичара ву. А, ца олу, масала. Дика ду, да. Цхьа жимма кхечу теме довлий вай, дукха дахделча сан хийца къамел. Со кхетам кхета, цо цӀера мичара ву ца аьлла, Муслим. ЙоӀ маре яла езар ю. Хьаяло езар ю. КӀантана зуда яло езар ю. Халкъ хир ма дуй, иштта ойла царна дӀалела. Ас цхьа хӀума эр дара. Вана, и наост просто ша дуьйцург кхаьрца йий хууш, эхь ца хеташ, иштта дона ю. Юха къамелаш ду цо, шен дукха цунна даккха, шен цӀера мичара волу ма алла, йиш яц цунна. Ца жима дац, нохчий дог хила дезара, нохчий валахь. Нохчалла дӀаяьлла яьлла. И ма дуй иза, маьрша ца хилар, ша мичара ву, хӀун ду ала йиш ца хилар. Маьрша ца хилар ма ду. Валлахи, маьрша ца хилар ма дац, суна публичность ца езар ду и. Ма дийцай шена ца хууг, именно со маьрша вай вац бохуш. Ну, хьуна публичность ма яц луш, хьажа вай, публичность луш ма яц. Ас со хӀинца варандар ву аьлча, со публично волуш ма вац, хьо волу меттига, хьан тайпа алиш ма ю, хьан цӀе, фамилия яц ма ца элира. Примерно, со аз хеш, войшан, войза, Саддам Хусейнов ладугӀа. Валлахи, биллахи, Дела цхьаъ хилар санна, бакъ ма ду, хьо херц вуй ма хаьа хьуна, айхьа лелош ерг дош доций ма хаьа хьуна, Нохчийчохь цхьана неӀ нохчий бац, реза болуш бац, я и шайн КБ дай цхьа а реза волуш вац, аша лелош болу некъан, хӀунда дуьйцуш ду аша? Харцонаш, е харцонаш, просто чу дохки, чу дуьлли, маьрша даха боху, зудчух хили Ӏе боху, кхетий хьо? Хьайн лар тӀехь дац дош дӀаала йиш ма яц, и цхьа тӀе мийраш ду вай, дон, цец ма ву, дон. Лично суна нисделла хӀумаш ду-кх и цхьа. Шайца цхьа къамел дича нах дац, хӀара Ӏедална дуьхьал луьйш ву аьлла дац, кехат хьадахий, дон, дов дай дӀа ма хьо, и хӀумалгаш дац, я полностью, дон, перевидел это всё. Пайда нохчалла вообще дӀайоккхуш ма ю чохь. Воккхавий, жимний да дац, кхетий хьо? Пайда боцчу даьлла. ХӀун ду гӀайшин? Идея ду дан. Дуьйцург хьуна дош хӀунда ца хета, Садам? Дуьйцург хьуна дош хӀунда ца хета? Нийса хӀунда ца хета? Ахь хьо мила ву хьан ца олу? Хаьа, цхьа хӀума хилча. Вежарий, сабар деш, цхьа минута. Жоп. ХӀун аьлла цунах, ас хӀара къамел шуьга сацдан лаьа суна дона. ЧӀогӀа дона, оцунна тӀехуьйшина шу, и мила ву ала бохуш. Амма цунна, цо и ца аьллий, хьан гучу даьккха яьккхина цо ши дог-ойла. И ца ала йиш а ю цунна. Цо и ца аьллера аьлла, и маьрша вац, и иштта вац, и ва кхузахь хийла вай агӀор нах ма хуьлу кхузахь, мила ву кхузахь ша мичара ву, мила ву ши цӀе юьйцург. Дукха ма бац, но ма дийца, харц бац, но. Ну, вайн тумсо, хьажа, вайн цхьа кхерам бу. Сабар деш, сабар деш, сабар деш. Цо и ца лаьий ала, всё, дӀадели иза. Вайна вай юьтучул бакъо цунна а йита еза вайна. Цунна ца лиий иза. Со ца кхета, оццул чӀогӀа цунна тӀе хӀунда бирзина ду, мичара ву ала. Ца лаьа цунна ала, цунна бакъо ю кхина. А нагахь санна цуьнга и олуш верг вуй, цо ша ала а деза, окху чохь ша мила ву, мичара ву, шен цӀе а хьайийца иза. Масал гайта деза цунна. Тумсо, кхузахь харц ву, тумсо. Тумсо, ну, эццахь иштта дохуш ма ца хуьлу? Эццахь дохуш ду иза, дуй. Сагах тӀе ма хаьа дон. Цо, нагахь санна цо ца лаьа аьлли шига, ала, дӀаделли кхин, всё, дон, ца лаьа. Но он гой, он отстаивает позицию, что ша маьрша хилар. А мы-то говорим, вай маьрша Тац Мурас, цхьа секунда, дӀаалийтина. А мы, которые здесь говорим, что мы маьрша, и которые никогда не скажут, дон, где они, откуда они. Хар вай хӀун до вай да? А вай маьрша ца хуьлу? Вай маьрша дац, и ма боху вай. Тумсо. Хези со, хези со. Шуна дӀалийтина со Абу ИбрахӀимига. Хьажа, Тумсо, цхьа хӀума по моменту ма ю кхузахь, кху чохь вай агӀорара, шен цӀе а хӀума а ца йоккхуш, цо саго ша-ша гергара нахах цхьа кхерам болу дела ца йоккху баха. А эццаго, хьо кхоьруш волу дела ца хьайна зуламах кхоьруш ву аьлча, вац боху цо, шайн публичность ца еза баха цо. ТӀаккха цо ша мичара ву просто, тайпа шен меттиг цо хьааларха, цунна публичность хир ма яц, он озвучил причину, по которой он не может сказать. Собар деш, собар деш, собар деш. Ас дӀадерзадо вай къамел. Саге шена ца лаахь ша мичара ву ала, ца ала, йиш яц бахи аша. Йиш ю цунна ца ала, но всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин, всё. Всё, чекхдаьлла кхин цу тӀехь. Цунна ца лаьа кхин ала, это его право. Нас когда арестовывают, у нас есть право на то, чтобы хранить молчание. И никто нам здесь не говорит при аресте: «А, если ты ничего не говоришь, значит, ты виноват». Вот точно так же будьте любезны. Низам ларде. Цунна ца лаьа ала, чекхдаьлла кхин. Ну так пускай говорит, по какой причине не хочет. Ша кхоьру ала, просто проблема. Тебе никто не говорит здесь, по какой причине ты не хочешь говорить. Ты имеешь право. Тебя арестовывают, тебе зачитывают права. И когда ты говоришь: «Я хочу хранить молчание», тебе не говорят, по какой причине ты хочешь хранить молчание. Тебя не спрашивают. Это просто твоё право. Базовое. Так я его не спрашивал, он сам сказал. Базовый, бакъо юкъе. Наоборот, правило. Наоборот, привилегия. Нохчийн маттахь дийци вай. Хаттар ду. Цу хӀун бахара, соьга хаттар ду бахарий цу? ЧӀогӀа вуй Муслим, Муслимига хаттар ду. ЧӀогӀа ву, чӀогӀа ву, гӀаш ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Чу вали хоьттуш вара со цхьа история, мел иштта хаттар дара сан доцца. Гермчуьгара Абдурахман варий, Гермчуьгара Абдулкъедар, Абдурахман вай история хилла болу. Уьш имамаш хилла буй, оцу дарже хьала официально дуьненна дӀа ца кхайкхина, вай нохчашна юкъахь имам ву аьлла статус йолуш хилла буй уьш? Буьйцучунна иштта имамаш санна хилла аьлла буьйцучунна бу уьш. Именно имамаш, как бы, къеди санна эр ду-кх вай. Къеди болуш, имамаш болуш. Иштта баха. Ткъа шайн тӀаьхьа нах болуш, иштта хьалха а болуш, цхьа, шен цхьа дакъа а долуш, политически уьш тӀемана а йолуш хилла буй уьш, вес йолуш? Да, бу, бу иштта, муха эр ду цунах, религиозный лидерш эр ду-кх вай, иштта хилла бу-кх уьш цу хенахь. А билггал хууш хилларг вай хӀара ву, ХӀовк, имам ХӀовк ву, Ӏалбек-Хьаьжа вуй уьш къаьстина, хаьржина хилла. ХӀа, уьш цу хенахь хӀинца иштта массо а вай цхьа къоман тӀехӀиттина санна имамаш ца хилла уьш, хьуьллина муха шен цхьа юьртахь имам хьалхаваьллий, цхьа кӀоштехь имам хьалхаваьллий, цхьа иштта хилла бу уьш. Иштта общий къоман имамаш хилла бац уьш. Гемчигернаш бийца боху хьуна. Суна хууш хилла бац уьш. Вуьшта вуьйцу ас, имам ХӀовки, Ӏалбек-Хьаьжи, иши официально хилла ма ву? Овк хилла вац, иштта имам хилла вац, эца Байбулат вуй, и вагӀерчий, иштта цу гӀайн леллери, иштта цхьа юьрташкахьий, эццехь хьалхаваьлла санна хилла, ну, общенародный иштта хилла вац. Ӏалбек-Хьаьжа общенародный дӀакхайкхина ву, и иштта хилла ву аьлла вуьйцуш ву Ӏалбек-Хьаьжа. Ну, и то цу хенахь хӀинца, хӀара Садам бохург санна, иштта цхьа нохчи ма хилий цу хенахь, цунна дуьхьал бевлла реза боцуш. Цундела иштта Ӏалбек-Хьаьжа аьлча, иштта дӀакхайкхина вара и, цу маршо некъахь болчара иштта шайн имам ву аьлла, и маршо еш берш цайн имам вара и, цара дӀакхайкхина вара и. Абдурахмани, Овки, уьш дӀакхайкхина бацара полностью цхьа хьалхабевлла имамаш, хӀунда аьлча цу хенахь Тайми Бийболат ву. Иштта цхьа хьалхаваьлла санна лоруш ца волу. Кхетий ас муха боху? Кхеташ ву со, истори мелла иштта цхьа хуьлу шовкъ йолуш цуьнца иштта, любитель волуш цундела хоьттира аса, хазахетта. Муслим, Эльбек, нохчеш ший бен варий хьалхаваьлла, суьйлеш шиъ вара. АхӀа, и Нохчийчохь хьалхаваьлла вара суьйлеш, кхано тӀаьхьа гуьйрана шайна цигахь цхьаъ хьалхаваьккхира суьйлеш. А уьш и Майртуповский боху вац, Майртупар. ХӀун яра цуьнан цӀе йиццара, и вай нохчи хила ма вац, и суьйле хила вуй иза? ХӀинца иза, шуьш маситта ма хили, хӀинца и документашка хьажа волавелча, и цӀераш маситта хуьлу цигахь, Ойтрарнаг вуй, Майртупарнаг вуй, олий. Цундела хӀинца оцу Мухьаммадехь дерг а иштта ду хӀинца. И билггал я шен Ойтрарнаг хилла, я Суьйлин-махкарнаг хилла, цунах цхьа билггал къаьстина дац. ХӀинца уьш стопроцентно йиш яц, короче, хӀинца. Ну, сан кхетамехь уьш, и Нохчийчуьра Майртупар хилла, хӀунда аьлча и документаш доьшучу хенахь гуш хуьлу, что цу хенахь вай къеди хилли, вай имамаш хилли, вайн просто уьш иштта цхьа бовш ца хуьлу вайн, Тайми Биболат войза вайн вуьйцучу хенахь, тӀаккха Ӏималар, и Гемчигар, Абдурахмани, Авки, иза а войза, Албиг Хьажа войза, а вуьшта вайн дукха хилла цу хенахь къеди. В начале 19 века иштта къеди бохуш хилла бу вай, просто уьш ца бойза вайн. Иштта документаш доьшучу хенахь дуккха цӀераш хуьлу цигахь. Вай Нохчийчохь хилла хӀинца иштта хьалхабевлла лелла нах буй, уьш просто гӀарабевлла вай къоман бойуш бац, хӀунда аьлча цхьа билггал царех лаьцна цхьа архивашкахь болх бина, база а бина, охьабиллина белхаш дац. ХӀинца Тайми Биболатехь дукха яздина, цундела массарна гӀараваьлла войза, тӀаккха Шайх Мансурехь лаьцна яздина войза, Албиг Хьажехь лаьцна яздина вовза. Ну, вай дукха ма хилла уьш иштта, цхьа цӀе йолу цхьа къонахий буй, просто царех лаьцна яздина дац. ХӀинца Байсангурра а войза нахана гӀараваьлла массарна а, хӀунда аьлча и цхьа эцу иллешкахь вуьйций, тӀаккха куьг-ког доцуш хилли бохуш, цхьа иштта билгалваьлла дела. А вай дукха хилла бу уьш. Уьш просто вай и истори ю, цу тӀехь болх бина бац, вай къоман Ӏамадайтина дац. Я тахана вайна гуш дуй, мича хьолехь ду. ХӀинца вай дийцинчунна тӀедогӀуш ду-кх, вай чӀогӀа дика маьрша Ӏаш ду бохуш, деш долу къамел. Вай я эцу 19 века хӀинца хӀокху Садам бохучу, цунна долу хьекъал, цунна болу кхетам буй, цхьа чӀогӀа тӀевеана мостагӀа ву. Цу мостагӀчо вай тоьхна-тоьхна ваха отар ма дуй, тӀаккха цунна дуьхьал тӀом бар эрна ма дуй бохуш, вай дай я вай вари дай и кхетам болуш балхьара, хӀокхунна санна кхетам болуш, иза эрна тӀом бу, и лийр ма дуй вай, дойур ма дуй вай бохуш, уьш дийцинехьара, тахана керста хилла лелаш хир дара-кх вай. Кхин цхьа а цунна жоп дан а дац, и массара а хӀинца Ӏилманчаш буй, цара олуш а ду-кх, христианизация Кавказа давно завершилась баьлла ца гӀой. Цундела иштта хӀума дуй, ну, хьакхунна шен цхьа хьекъал ду бохуш къамел деш ву хӀара. Ахь со ма вай вуьйцуш верг, хӀинца ас ахь бохучун жоп дала мегий ас? Ца оьшу ахь жоп дала ца деза, хӀунда аьлча хьайна хетарг дуьйцуш ву хьо. Вуьйцуш верг, соьга сайх жоп далийта ахь, со иштта моьтту бах ахь. Иштта ма ца моьтту. Сан мнение хьажа хьо. ЛадоьгӀу ас, хьан мнение хьажа, иштта интересно дац ас, ахь тумсоца къамел деш, дика ладоьгӀу. Хьан хӀун кхетам бу, хьан хӀун ойла ю, хьан хӀун логика ю кхетта, соьга хьоьца къамел дало хьуна. Хьан логика ю иза, хьуна дуьхьал волуш. 19 век. Собар де, собар де, и къамел дан волавелчи хьо мегар вац. Ас хӀинца ахь лаьцна логика юй, цунца хьоьца къамел дан волу, хьо оьккхур ву. Хьуна мегар дац. ТӀаккха цундела ас хьуна хьоьца къамел дан ца лаьа, ца до вай шимма, дика дуй, оьккхур ву хьо. Хьо чӀогӀа оьккхур ву хьо. Ас айса жоп ло. Ас хьоьца, хӀинца хеза. Ахь хьо цӀера мичара ву ца элира, хьан бакъо ю, ас хьоьца къамел ца до, иштта сан а ю бакъо. Нохчийчуьра ву-кх. Хьажал, ахь 19 векехь, иштта дара, 19 векехь вай российский арми, нохчийн арми ахь сравнить дича, до цхьа тоьпаш, цхьа кинжалаш, цхьа пушканаш бен йоцуш хан ма яй. Цу хенахь сопоставить дан, вай войскаш ду, вай ницкъ бу сопоставить бан, кӀезиг балахь церачул. Иштта меттехь со кхета. Но хӀокхахь вай цхьа танк йоцуш, цхьа кема доцуш, цхьа хӀума йоцуш, цхьа производство йоцуш, вайн даже тапча ялуш ца хилча, вай ницкъ вообще кӀезиг хилча, церчуьнга тысяч, миллион раз кӀезиг хилча вай ницкъ. Вай дуьхьало ялур яц боху вай цигахь, именно хьекъал долу адамо, именно до цхьа фантастика чохь ведда ца лелаш волу стага, хӀара латталур вац со аьлча, жел он стаг хилча, латталур ма вац йо. Хьажа, Садам, до, ас цхьа а ала мегар ас, цхьа а ала тийша сан. Собар дайш, собар дайш, вежарий, собар дайш. Вежарий, собар дайш, Садам, хьо иштта образование хӀун ю хьан, хӀун деш ву? Школехь деш ву-кх со. Кхин иштта образование яц хьан, яц цхьа университет, институт яьккхина иштта деш вац, вац? Яц, яц, яц хьан иштта. Садам, хьуна и хӀума ца довзу. Садам, и 19-й, 18-й векехь хилла йолу Россия пачхьалкх юй, масала, начале 19-го века шел Европа тӀе кӀалтӀайоьхна инзаре онда пачхьалкх юй. Цу хенахь цунна арми мел ю хаьий хьуна, тахана йолу количество юй, тахана йолу эскар ду-кх, 800, 900 тысяч герга хьал долуш. Иштта 700 тысяч герга хьал йолуш арми хилла ю, а вай ша нохчийн къам ца хилла цу хенахь, ши-кхо бӀе эзар бен. Хьуна и ца хаьа, и хӀумаш хьуна уьш ца довзу, и хьайна довзуш санна ахь къамел деш, суна хала хуьлу, вообще цхьа ладогӀа кхетий хьо. Ахь хьайна хетарг дуьйцуш ву хьо, хӀан, хьуна ца довзу, хьо школехь бен деш ца хилча, Россия цу хенахь бомбеш хилла, и ца? ЛадогӀа, и Россия дӀа а яхана, ша йолу Европа тӀе кӀалтӀайоьхна, цо Париже кхаччалц дӀа а яхана, ша йолу Европа тӀе кӀалтӀайоьхна Россия пачхьалкх юй, цу хенахь вай дай леташ йолу Россия юй. И хьуна ца хаьа. Цундела ма дийца, Ӏа вай. Къамел дойтуш, цуьнан ший дерг чекхдолуш ду-кх. Хеза шуна, ас цхьа а ма ала тийша, массо а дан вистхила езаш, ас цхьа хаттар дала тийша ас саге. Садам бохуш вуй, цуьнга дан хаттар дара сан. Элира-кх дан. Ша бу ницкъ бу, ша дерг ду аьлла. Хьо адамо бохучуьнга хьажа везаш ма вац, хьо Дала Къуръан чохь Дала хӀун боху хьажа везаш ву, Дала бусалбанийн цхьабарт хиллачул тӀаьхьа ша толам лур бу аьлла ма дайца. Массо а Ӏеламнаха хьан бохуш ву хьо, Дала Къуръан чохь пайхамарца хӀун боху хьажа везаш ву хьо. Дала шен шариӀат царна ваха а ваха, вала а ле аьлла ду, кхетий. Вай дӀабоккхуш болу ког белахь, оццул дош делахь, пайхамарца муха аьлла, муха боху, пайхамар хьадисехь ду, я Дала Къуръан аятехь ду, эцу-м хьовса дезаш ма дайца, адамо хӀара эларий, вукхо хӀара эларий боху. Эцу-м хьовса дезаш дац вай. Кхетий хьо, тӀаккха цундела массо а хӀума, массо а хӀума Дала, пайхамар муха боху. Дала и тӀом бе боху, Дала шен шариӀат царна даха боху, иштта Дала, пайхамар хӀун боху хьовса дезаш ма ду вай, адамо хӀун боху хьовса дезаш дац вай, кхетий хьо. ТӀаккха цундела хьо харц ву хьуна. Ца первый дона хьайн дин дойуш вацахь а дуй, Ӏеламнах шорта ма бу, дин дойуш бу, Къуръан дагахь Къуръанаш хууш бу, тафсираш дан хууш шорта Ӏеламнах бу, цара хӀун боху хьажа, цхьанна мнени ца хьожуш, шорта Ӏеламнах бу, массара мнени, оцо хӀун олу, хӀун олу, хьажал а, Къуръан хьо перевод де хууш вацахь, Къуръан хьо кӀоргера дойуш вацахь. Дала, пайхамар бохучун тӀера вай дӀадовла-кх дуй, цхьанна а вишкаш дац дуй, шариӀат ца дезаш волу стаг Делан дин дуьхьал ваьлла ву. Кхетий хьо? ТӀаккха Делан дин дуьхьал ваьлла волу стаг, цуьнан Дала бохуш долу закон ца деза цуьнан. ТӀаккха иза автоматически керста хуьлуш ву-кх, хӀунда аьлча Дала бохург цуьнан ца деза дела. Сан и мнени ю, кхетий хьо? ТӀаккха хӀара адамо хӀара аьлли, ацеран боккха ницкъ бай, хӀара дуй, важа дуй бо, и къамелаш дац, кхетий хьо? Цундела хьо нийсачу некъа тӀе нисвелча дона дика дара-кх. Дала тӀаьхье беркат йойла массеран. Амин, амин. Сулим, сабаре, брат, Делахь суга аьлла, цунна тӀе а тойжина цхьа хӀума. Делахь, бисмиллахь, къинтӀера валла. В любом случае, цхьа сагаца къамел деш хенахь, цо хьайца нохчийн мотт бийцара аьлла, бусулба хӀуш ма ваций, иза нохчийн мотт цо бийцина аьлла, масала яхь ас. ТӀаккха иза бусулба ву вац хьажий, иза бусулба вуш цо ша яхахь, бусулба сага санна, любое решение юй, бусулба сага санна еза цо. ТӀаккха именно хьо вуьйцу ас, хьайна деза агӀо, хьайна аьтта агӀо ца леш. Бусулба нахана юкъа хӀун лийла, муха лийла, и в любом случае кхин гена кхин ца веза. Оцу кӀант Сулим яхаш, брат, аса дика дийцара иза хьуна кхетта, ну, я чё-то сомневаюсь, что цо дийцинчунах кхетта аьлла. Хьайна дийцинчунах кхетта гу ахь аьлла хета суна, ну, юха тӀаккха ас хьуна хийцало хӀума ду иза. В любом случае, ай хӀуъа а дийча, къумукъ, мила вара, Тумсос, машаллах, хаза дийцара иза. Ши искренне волу, ши Делан дуьхьа дӀалелаш волу саг вац, цхьа шеко яц цунна цу тӀехь. Яра ма тхо дӀадовлахь, кхедарш дӀаболахь, вай дӀадовлахь, алеш, в общем. До самого судного дня лаьтта долуш ду яра. Ну, вай ваьш, вай хьал хийца йиш йолуш ду вай. Аллах ма яхь, вай хьал хийца дац, шаьш шу хьал хийца, аш, то есть, шайн хьал хийцалц. То есть, и цхьа муха ду хьуна, Тумсос, валлахӀи биллахӀи, Тумсос, дукха къамел дира, валлахӀи, дика собар тера, цу барат дира. Цхьаъ дуьйцуш, важа дийцуш, хьайн агӀо ма лела, бусалба нахана юкъе хӀун лела, муха лела. Кхийтта. ТӀаккха хьо иза вуй, суна яра хаьа, яра ца хаьа, харцо ма йицу, бусалба стаг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо юьйцуш волу саг шен умматах вац аьлла. ТӀаккха хӀинца цхьа яра хой, суна яра ца хой, аша, оккху Ӏаш волу со вуй, цхьа а хӀума ца ховш волу. Суна ховкха, примерно, цу хьоьга хи дитина ду хаттар, яра хой, суна яра ца хой, аша. Хьан интересоваться дина хӀуманаш дуй, хьуна хойли, но тӀаккха маьрша городе, маьрша стране а хайна, цхьа муха ду хан, халкъана, типа халкъана хьалхара къамел деш, волуш санна къамел деш ву хьо. Кхийтта? Да, делла, хьан вообще де, хьан угла да а тӀе, ла деш вала виш вара, на самом деле, ва. Но, вай, Тумсос, дукха къамел дира хьуьца, машалла. Короче, бисмиллах, къинтӀера довла, халахетийта, брат, хьуна кхечунна а дегӀан, халахетар деш дац, бусалба саг, бусалба саг санна хила веза, еш йолу решение бусалба саг санна еза, цунна, цу брат, Сулим, цунна Ӏер дахар дуй, всё, дӀаяздина ду-кх иза. Что делать и как быть делать? Салам алейкум ва рахматуллах. Дика ду, вежарий, хьовсалаш. Шаьш дех чохь шариат хӀунда ца хӀоттадо аша тӀаккха? Аша боху шариат призывать дерш Делан закон дӀахӀотто деза, ца дезарг. Делахь ма яхь, шарпа. Делан дуьхьа, бисмиллах. Шаьш долчохь хӀунда ца кхайкхадо аша, Садам, хьан делахь, хьан еш ду къамел, ойла е деш ма ву хьо вуй? Ва хьай деш соответствовать деш хила хьо, примерно. Субханаллах, хьуна динехь Дала хьуна елла условиш, паргӀатонаш, возможность, хьан иза использовать ян йиш хилча, ты это используешь, хӀунда аьлча Аллахо хьуна елла иза бакъо. Хьай волчу шариат тӀе хьай деш ду къамел, так, муха аьлла ду хьай, хьо чу аг дара, шо, аьлла, ну, далехьа аг аса. Хьай деш ду къамел хӀун хийту, хьай Делан дуьхьа шариат хӀоттайда. Шариат тӀе, вай цхьа шеко яц, хьо дуьнен чу дӀахӀуттур долуш ду, просто хьо сих ма лела. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Хьо дуьнен чохь шариат деза суна шун чул чӀогӀа. Именно хӀинца хьажал. Дела, хьо харц. ГӀалгӀаш хӀунда ца хӀоттадо? ГӀалгӀаш хӀунда ца хӀоттадо? Валлахи, хьо харц. Суьйлеш хӀунда ца хӀоттадо? Суьйлеш хӀунда ца хӀоттадо? Садам, морио. Шариат дӀа ца хӀоттайта. Нохчий бусалба нах байтанаш муьлш бу, шариат дӀа ца хӀоттайта. Вот хьо и дуьйцу, байтанаш муьлш бу. Хьажа, интерес, соответствовать ца дича, хьо ца вуьтуш хилча, хьо соответствовать дан обязан ву хьайн къоман дуьхьа. Кхетий хьо хьалхаваьлла волу хьайн къоман? И дуьйцу вай. Сулим, хьайн бусалба валахьа, хьайн бусалба валахьа. Иза ши болх беш вара, цхьа шеко яц цу тӀехь. Иза хьалха дуьйна цхьа хезна ву яра. Хьажа, хьайн Аллахье дуьхьа, хьайн бусалба валахьа, бусалба саг ву со алий, белгалдаккха. Боккъала бусалба саг, Дала пайхамар яхаш ву, хӀума тӀе а тойжина, и даг долуш ву, со син ницкъ дӀа ма кхоччу аьлла, аса ма дош дахьаш. Бусалба саг ву алий, отметить де, бисмиллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Тешал де-кх ас, со бусалба. Сабар де, сабар де, ас метте сихвала ца веза, а шахадат данийра аьлла, Тумсос ма аллара, хьан сица долуш долу хӀума, хьан меттаца долуш, то есть иза искренне долуш, иза прозвучать дина далахь, иза, иншаллах, мисху хул. Но и шахадат данийра алий дегӀан, чӀагӀ ма лийра дегӀан, хьо бусалба керста нах далу шахадат, там, муха ду хашин, хӀун ду, мила ду ца ховш волу сагас далу иза. Но хьайн дегӀаца, меттаца, кӀезиг соответствовать дан гӀерташ ву, со гӀалаташ дийца дохка, оха дуьнен чу со санна дукха гӀалаташ дуьйцу, сага вуьйцу, оццул дукха гӀалаташ ду. Иштта дуьйцу дац вай. Но хьан дин дуй, хьан дин, иза хӀун ду, ислам ду иза. Пайхамар суннат ду. Всё, кхин цхьа а дин дац, кхин тӀетухур дац, тӀедохку дац, всё. Хьо бусалба саг ву аьлла, чӀогӀа отметить дира ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо юьйцуш волу саг шен умматах вац аьлла. Белгал бакъ ма ду иза дуй? Вай кхоччуш ву со, хьалаш. Пуьчаш буч волу стаг. Харцо хуьлу цо а массо а хӀума, пуьчаш буч волу стаг вуй, доцург дуьйцуш волу стаг, бусалба вац аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда. ТӀаккха хьажа, всё, хӀинца чӀогӀа элира ас. ХӀинца айхьа окхуза юкъа хьоьга дӀадина вопросаш, айхьа отвечать дара, айхьа харцо ца йийца аьлла, Аллахье чӀагӀо еш йолуш ву хьо вуй? Валлахи, биллахи, таллахи, вукху айса харцо юьйцуш яц, ас сайн даг чохь дерг. ДӀавала, дӀавала, хьай, давай, ассаламу алейкум. ДӀавала, цих аравала кху чуьра дел. Ва хӀинца аравала веза со, ас тешалла деш, айса дуьйцург харц ца хилар. Ца ахь делла долу хаттарна жоп лур дара со, жоп пайда а хуьлуш. Шаьш долчохь шарӀ дӀа хӀунда ца гӀоттаелира-кх? Низам ду-кх ахь дуьйцуш дерг. Тхо кхуза хӀокху нахана тӀе тхайн низамаш дӀахӀотто даьхкина ма дац и. Тхо кхузахь оьрсаша Ӏен а ца дитина, тхайн кхин аьтту а ца баьлла, кхуза тхайн кху нахе тхов-кӀело егӀа, хӀокхерга тхуна тхо ларде, тхо эццахь дойуш ду, тхуна тхов-кӀело еза аьлла, кхуза даьхкина ма дуй тхо. Кхайна кхуза тхайн низамаш дӀахӀитто даьхкина ма дац тхо. Кхуза бухахь шен къам ду, шайн лаахь шен низам хийца, шайн луъург дан, тхо кхузахь кхеран къам ма дац. Тхо кхеран дакъа дац, тхо кхетий, хӀара тхан латта дац. Цундела ахь луш долу хаттар нагахь санна хьо иза вай даймехкан агӀо, хьо цуьнан царна цхьа масалш дало гӀерташ велахь, иза масал догӀуш дац хьуна. Ас хьуна дин чуьра масал даладо хьуна, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабаш Хьабаша, Эфиопи дӀабахийтинчу хенахь, цо цаьрга дӀа а гӀой, цигахь шарӀ дӀахӀоттийна ма ца элира. Шен тхов-кӀело езаш бара уьш, цигахь шайн тхов-кӀело а егӀана, цигахь волу куьйгалхочо шайна ял ма еллехь, цигахь хан а яьккхина, шена тӀебеана болу бала АллахӀо шайна тӀера дӀа ма айинехь, юха дӀабахара уьш, кхетий хьо? Вай бохург хӀун ду, хьажал, вай Нохчийчохь, примерно, сайн хьал дуьйцу аса. ШариӀат лело, дин лело, хьажал. Ай, воккхавелла, Ӏийса шу дӀаяьлла, е? Хьажал, ду, со воккхавелла вацара, ас долуш дерг дуьйцу. Садам, Садам, хьайн АллахӀе да, хьайн бакъдерг дуьйцу ма яхий ахь, хьажал, хьайн бакъдерг Валлахь, дуьйцуш ву-кх, цундела лад ца ду. Хорошо, тага, ала хӀинца вай Ӏедална цхьа болх беш ву-кх хьо, вуй, короче. Муха ду хан? Ӏедал бу, цӀа хилла вац. Валлахь, мультикаш ма йийца, в любом случае, кху чу мел дуьйцу, валлахь, биллахь, таллахь, ца хилла со, Ӏедал балахь цӀеллиг вара, цӀа ца хилла-кх со. Аллаху акбар. Ас кхуза дуй бохуш, боху хьоьга. Со ца хилла Ӏедал балахь, со сайн срокехь болх беш вехаш ву. Хеза шу, вежарий, шу цец? Алхьамдулиллах, цунах ма ца хета, субханаллах. Предатель муха хуьлу мукъана ала. Садам. Предатель мила хуьлу мукъана ала. Предатель мила хуьлу? Предатель, пример, вайшимма тӀе, вайшимма барт буй. Вот и барт буйнарг предатель ву, примерно. Ца хьамалта, Садам. Ца ваша. Ок бошна хӀун ду хьайн? Ла илаха иллаллах дуьйцу, шуруташ ду бохург дуй, например, муха ду хьайн? Ла илаха юкъе догӀуш, например, ламаз ду, закат ду, хьаж ду. Кхета шуруташ ду цигахь. Например, Кадыров Рамзан юьйцу-кх дуй. Оцо, например, ламаз до цо, закат ло цо, кхидар до цо. Но тагӀут, шариӀат дӀататар цу бахьана хилар, ну, Ӏеламаш нах, ну, такфир дина цунна, короче, кхетий ма бу. Всё, аннулироваться до цо, массо а ма ахи. Массо а ма, брат, кхетий ма бу. Ала гӀерта хьоьга дуй. ТӀаккха ла илаха иллаллах хӀун бахьар ду? Цу маӀанай, цу къамел, ну, цу деши шуруташ ду бохург дуй, условия есть. Хьан условияш кхочуш ца хилий боху дуй, хьан ла илаха кхочуш дац хьуна боху, кхетий? Баху. Вежарий, цхьа дехар дара сан шуьга, цхьаъ делахь, я ахи а вац, брат а вац, я ваша а вац, ас кхетий шу. Ахи, ваша, брат а ма боху, оцу накъостах, цхьа жималц. Ойла е аша дуьйцучун. Нагахь санна ца хууш далахь а, ца далийтахьара шайгара и хӀума. ШолгӀа делахь, цунах цецвала йиш хӀума а дац, и бакъволу а, может быть, цхьана балха а ца бина шен дагца, гӀаьскхашца цхьана ваха а лууш, цхьана Ӏен лууш саг хила йиш йолуш ву иза. ХӀунда вац и хила йиш йолуш? Эцна дӀахӀоьттина волу тахана и чуьра гӀуллакх лелош волу министерстве куьйгалхо Алханов шен дайшца НКВД белхало а хилла. Вай оццул ара а баьккхина болу, вай оккхул къам хӀаллакдина болу СССР-е, царна тӀе болх а бина, царна юкъахь НКВД-ш хилла лелаш нах бац вайн юкъахь тахана гучубуьйлуш. ТӀаккха хӀокху саго хӀара къамел дар, вай цец хӀунда дуьйлуш ду? Оцеран тӀаьхьенах хила йиш йолуш ву иза. Я хӀинца цхьана агӀо шен хьекъал хӀума хийцаделла хила йиш йолуш ву иза. Иза иштта Аллахо хуьйцуш ма дуй, дог дӀаовлуш верг а Аллахо, хьадоьлхуш верг а Аллахо. Цундела бакъалла шен эпаш буьтуш хиг вац шу, шу шайн дег дуьйцу, шен дог-ойла ю ма бара, цу хьайовзийча. Абу Ибрахим. Цец ма дуьлуш. Аллах реза хуьлда, чӀогӀа айса Дала цара ойла йинера, сан чу тӀехь олуш хуьлуш. Подобныйчара коллега аьлла ду ас, кхетий. Со такфир деш вац шуна, хьажалаш, ас сразу боху шуна, со такфир деш вац шуна, амма такфир ца дара, сагах ваша ала деза бохург дац ас. ХӀунда аьлча тахана, масалан, цхьа заблудший саг вац, шиит, бусалба дин чохь а волуш. Масалан, боху вай, цунах ахи, брат бохург ма дац и вай. Абу Ибрахим, бакъ ма ду хьуна, дац, иза муьлхха ду, кхайн цхьа контроль йиш хьал ду, цхьа меттаца дижина хӀума ду, дегӀан цхьа олуш хенахь, дегӀан цхьа непроизвольно дӀаолу иза, дегӀан. Но иза ала аьлла, иза дӀакхочург, да, иза стоит деш вац, вот в чём вопрос, дегӀан. Валлахи, и накъост дӀахийца визар ду хьуна. ЧӀогӀа дукха чат дӀалаьцна цо. Оцунна обсуждение. Цуьнан цхьаьна дина долу къамелан цхьа дика хӀума го суна, и цо цхьа марш дехаш ду, Россияхь йолу конституци, Европехь йолчул гӀоле ю, Европехь Ӏе, аьлчи Россияхь Ӏе аьтто ду, гӀоле ду бусалба стагана, Европехь Ӏачул и цо дийцина долу хӀуманаш дац. Оцу тӀехь дуккха дика хета суна, но Европехь шорта вай нах болуш дуй, иза бакъволу пачхьалкхехь нехан маршонна тӀе ца кхедар дуй, и муха ду гина кхузахь, кхузара нахана. Оьрсийчоьнца оцунна ца хаьа хьуна и. Цо и къамел вайга дира цо, цунна гина дац иза, он не почувствовал это, кхетий шу? Муха хуьлу иза, хьайн паргӀат, масала, хьайн луучийн новкъа а ваьлла, хьо дӀавоьдучу хенахь хьо сацвина, хьуна хӀуъа хилахь а, хьо Ӏедало дӀавигахь а, хьо Европехь хаьа хьуна, низамца догӀуш доцуш хьуна цхьа хӀума дийр доций. Цхьа а кхерам бац хьан даг чохь. ДӀа хьо дӀа а вигна, дон, шишана тӀе хаор вай, дон, чуьра гергарна дӀа а бигна хьийзор вай, догахь видео, цхьа хӀума дац хьан. И мел чӀогӀа хӀинца сийна цӀе яьлла ахь хӀуъа дина хьуна хаьа хьуна, низамехь хила ма деза хаза, адвокат веза хьуна. Хьайна ца лаахь вист ца хила йиш ю хьан, дон. Телефон пароль валла ца ло ас аьлча, хьуна цхьаммо ток етта яц, пароль хьайийца бохуш. И хӀума кхузахь дукха нахана хааделла вайн и муха ду. Россия и муха ду хаьа вайн. Россия хӀинца дукха дика хаьа иза. Цундела и маршо, дегӀан йолу маршо нах ю, и частный собственность ю. Адамийн цӀено дона, цӀено чу саг Ӏедал чу да йиш хилар ца хилийта. Ша долу хӀума кхузахь и девзаш волчунна хаьа и муха хила деза. И мел чӀогӀа лардеш ду кхузахь дона и хӀума. Частный собственность бохуш ду. Абу Ибра, Абу Садам, собар де, Абу да. Я, цхьа хӀума ала, ша дагадинчу я, ша цхьа мысль я, ша излагать яра ас, аьлла, бисмилла, ша эхь болуш, аг ду аш. Бусулба саг вуй, примерно. Бусулба сагана, то есть бусулба нахана хьалха ваьлла цхьа бусулба саг ву, короче говоря. То есть церан эмир ву, церан президент ву, масала. И хьалха ваьлла президент, и эмир ву, иза управлять веш, керста саг волуш, масала. Иштта лелаш йолуш хьал дуй, хӀума къойсуш йолуш, шен кхочуш дийцаш, ас накъостий, кӀезиг дара, марде ту хӀума карег дара сан делла. Делахь, и сан однозначно дала хаттар дац цхьана хӀуманна тӀедалош хаттар ду иза, дац цунна дала жоп а дац, и вай дийца дуьйцу чохь. Са ду цига дала жоп. Хьанна луш ву хьо и жоп? Хаттар динчун иштта йиш ю яц аьлла, хаттар динчун. Ахь ма ло, масал ду са дало, пример ю. Ша тӀаьхьа волуш, ладугӀуш. Хеза хьуна. Ас ца долуьйту. Вай, хьуна ца даллург, суна дала делча, хала хета. Ара ваккхале накъост чуьра де, ма ваккха, ма ваккха, Ара ваккхале. Кирпич. Депорт ялсун, катохари. ДӀадогӀа, цхьа нарушить ма дац, ма де. Шу частный собственность, шу законаш хьехош, шу добропорядочно. ДӀа ца вай ата, къамел ца дат вай. На вай визе хӀарте хьари. Вай, кхузахь Ӏаш, кху Европехь Ӏаш болу нах, цӀахь Ӏаш болу вай нах, вайн цхьа пайдехь хин долу хӀума дийца лаьа хӀокху чохь, хетий шу? ХӀара политики, хӀара хӀокху и дини, важа дини, иза хууш ду, и иттуза билгалдаьккхина, ваӀдина ду, йо, дийца дог ца догӀу, ладогӀа дог ца догӀу. Цундела бехк ма билла, цхьа хӀуманаш йо, дуьйцур дац вай. Вай пайдехь дерг дийца хьовсур ду вай, и пайдехь дерг хӀун ду тахана? Ойла яр дац. ХӀокхахь, хӀокху наха шаьш шайна дӀахӀоттийна долу дахар дац, кхара муха хӀоттийна. Оцунна ойла ян еза дона. Иштта хӀара хӀума дӀахӀотта хаа деза вай цӀахь дона. Хаза и хӀума дӀахӀотта таро вай ма хиллехь, вайга дӀахӀотталур долуш. Дукха хӀума ду кхузахь масал эца. Дукха хӀума. Нах дона маьрша церан, бахар церан, низам кхара лардар, кхин цхьа беспристрастность хилар дона. Дукха хӀума дуй. Цхьа озабезамаш ца бар, вевзаш варий, везаш варий, юьртара варий дона, и хӀуманаш ца хилар. Дукха хӀума ду дуй. Масал эца дезаш. Так, вежарий, вай хӀинца. Ва алейкум ассалам. Салам алейкум. Еза вай. ДӀаерзо еза хӀара голосовой чат, хӀокху тӀехь сацор ю вай, иншаллах. Вай кхидӀа а дона, цкъа хӀинца оцу YouTube чохь цхьа эфире хьожур ву со нохчийн маттахь. Юха цхьа аккуратно, цхьа низаме дӀа а хӀоттийна, дӀахьур бу вай болх. Аллах пурбанца. Мегар ду, Аллах реза хуьлда массарна. ХӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначунна, цхьа сихвелла аьлла долу хӀуманна къинтӀера а довла. Аллах вай тӀаьхье беркате а йойла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.